أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا. وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا محمد رسول الله. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma. Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinanteyaa kaŋ, aniŋ a la faasaaroo kaŋ, aniŋ a la sooneyandiroo kaŋ, aniŋ neema dambaloolu kaŋ. A be wo neemoolu bee waramaa baa kono, karaŋo neemoo, aniŋ karandiroo, aniŋ kawandoo, aniŋ fatuwa, aniŋ tafsiiroo. Wo koolaa m be Ala daani na kiisoo niŋ neema niŋ baraka na saabu ɲimmaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ ɲiŋ diina kendoo naata ka diinoo kaloŋ kuu saba la, karaŋo niŋ lamoyiroo, ɲininkaaroo. M be Ala daani a la dimbaa niŋ a la saabe kendoo, aniŋ a la sila kendoo taa la janniŋ alikiyaama loŋ teŋ. Wo koolaa m be Ala daani fo Ala si mantaa bee, a ye n loo kiilaa la siloo kaŋ, a ye n baluu wo kaŋ, a ye n faa wo kaŋ, fo a koolaa Ala si n kiisandi. N na mennu faata Ala si yamfa i ma, ka i kafandi, ka i dundi alijana. N na mennu bi naa Ala si i kandandi. I kana fili, i kana badali, i kana fuu, i kana tiɲaa. Siimaa koolaa Ala ye n niŋ i deŋ alijanoo la. Wo le n diŋolu ti, aniŋ wolu kooma, aniŋ wolu kooma fo fawu. Amin. Wo koolaa ŋa continue n na walaa to. Janniŋ wo teŋ ka kontondi ɲimmaa niŋ jeeri ɲimmaa niŋ duwaa ɲimmaa ke. Lamoyilaa ɲimmaa bee. Ali la lamoyiri ɲimmaa la, lamoyiri ɲaa ɲimmaa la, lamoyiri dinkiraa ɲimmaa la. Naata Islam Forum Imam Baa ka fo fanaŋ, lamoyiri feŋ ɲimmaa wo le londoo ti. Ka Ala daani ali bee ɲaa soto niŋ faŋ soto niŋ feŋ soto niŋ kunna diyaa soto la aniŋ Ala soto dunaa niŋ laakira aniŋ alijana duŋ. Biriŋ i ye a siyaa ka seedi Sanjaw Silo Jow Gambia, aniŋ Fatou Diba America, aniŋ lamoyilaa be daata moo findi moo kodo kewo to aniŋ musoo to, duniyaa aniŋ keebaa. Ka duwaa bee ɲaa soto niŋ faŋ soto aniŋ feŋ soto aniŋ kunna diyaa soto. Amin. Wo tuma ŋa continue n na walaa to. Wo tuma m be walaa daa 476. Karoo tili 24 April. Wo le mu sunkaroo tili 22 ti. 2022, dimanche luŋ, Sobeyaa Kundaa, Casamance baa, Kawsula saatewo. M be walaa miŋ to, wo walaa le mu ɲiŋ Kuraana tafsiiroo to, Ad-Durr al-Mansur. Abdurahmaani Suyuti ye kitaaboo miŋ ke, a ye a ke fannaa meŋ na, wo le mu ka Kuraanoo fasari aniŋ hadiisoo. Wo fanaŋ kotoo meŋ ti hani bii, aaya wo aaya kiilaa ye a fasari ɲaadii Kuraanoo ye. Bii de m be suuratu Saafaati la. Maka sooroo, tawhiidi sooroo. Saayiŋ ali sabari ŋa wakiili de. Luŋ wo luŋ walaa taa aniŋ walaa lamoyoo aniŋ walaa diyo. Saayiŋ m be suuratu Saafaati la, aaya 22 ka taa 23. قوله تعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. 22. من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. 23. Alifaalu ye a fasari. Tawhiidi keemoo niŋ lallumi foodoolu. I ko ɲiŋ aayoo kono. احشروا الذين, ali moolu kafu ɲoo ma. I si moolu kafu ɲoo ma, ظلموا, mennu kuruyaata, wala mennu kaafiriyaata, mennu ye fula kafu Ala ma. وأزواجهم, aniŋ i siifaalu. I la musoolu wala i ɲaamiɲoolu, i siifaalu. وما, aniŋ feŋo, كانوا, keta, يعبدون, i ka meŋ batu, aniŋ i la jalaŋo. I si kaafiroolu kafu ɲoo ma, aniŋ i la jalaŋolu. Aaya 22. I la batu mansoolu. يعبدون, i ka mennu batu. من دون الله, meŋ maŋ ke Ala ti. فاهدوهم, ali i kenkeŋ. Ali i tamutamundi, ali i samba. إلى صراط الجحيم, ka taa jahannama teema tenseŋ. Jahannama siloo. Direct, wo sila baa meŋ ka taa jahannama. Ali i samba wo siloo. D'accord. إلى صراط الجحيم, ka taa jahannama siloo kaŋ. Jahannama bundaa wooro le be jee. A la bundaa doo le mu jahimi ti. Aaya 23. Alifaalu ye a fasari teŋ. Saayiŋ tawhiidi keemoolu taa koolaa, kiilaa faŋo ye a fasari ɲaadii. Abdurahmaani Suyuti ko, Durru Mansur maarii ko, a ko, i ko, kiilaa ko, ɲiŋ aayoolu fasaroo Durru Mansur. Hadiisa 28510. Hani kodoo mu kodi baa le, sako londoo. Hadiisa kesoo doroŋ, 28510. أخرج ابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله احشروا الذين، ye moolu kafu ɲoo ma، ظلموا mennu kuuyaata، وأزواجهم aniŋ i siifaalu. قال a ko تقول الملائكة, malaayikoolu si a fo للزبانية, malaayika sontiŋolu ye. Malaayika sontiŋo, malaayika biboolu. احشروا الذين، احشروا الذين, a muta malaayikoolu le be order dii kaŋ malaayikoolu la, mennu na dookuu moo to. Ali ɲinnu kafu ɲoo ma، ظلموا mennu kaafiriyaa، وأزواجهم aniŋ i siifaalu, ali ye i fayi jahannama. Malaayika jamaa si naa i kamma, i ye jiki, i ye mammaŋ, i te tu la jee fo niŋ i kumata, i maŋ soŋ deŋ na kiilaa la. Malaayika biboo be meŋ noo la, a ɲanta i miira ye i suula, ite maŋ ɲaŋ faa la siinoo la, i maŋ soŋ deŋ na kiilaa la. Hadiisa yolu 2851 Suyuti. وأخرج عبد الرزاق والفارابي وابن أبي شيبة وابن منده في مسنده وعبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم والحاكم، وصححه ابن مردة والبيهقي في البعث من طريق النعمان بن بشير عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه في قوله احشروا الذين ظلموا وأزواجهم، ye moolu kafu ɲoo ma, meŋ aniŋ i siifaalu niŋ kaafiroolu. قال أمثالهم, wo le siifaa, أزواجهم الذين هم مثلهم, mennu mu i siifaa. من تشبه بقوم حشر معهم. A ko يجيء أصحاب الربا, i ma, i be ribaatiyolu naati la, مع أصحاب الربا, aniŋ ribaatiyolu. Aniŋ i ye wo kurupoo je daameŋ to, i la adeesoo meŋ to, itolu le ka wo ke, ribaa domolaalu naata. Wo moo bee mu ribaa domolaa. وأصحاب الزنا, i be jeenilaalu naati la, مع أصحاب الزنا, kafu niŋ jeenilaalu fee. I ma, jeenilaa kewolu niŋ musoolu, wo kurupoo bee jeenilaalu la. وأصحاب الخمر, i ye dolominnaalu naati, مع أصحاب الخمر, kafu niŋ dolominnaalu fee. I be a samba la teŋ. أزواج في الجنة وأزواج في النار. Mennu mulunta, i be wolu samba la alijana. Mennu mulunta, i ye wolu samba jahannama. Jamaa la talaa be naa sii la, i maa la setoo si taa ɲiŋ na. Jamaa senemaa ye taa ɲiŋ na, wolu maŋ janfa kiilaa la. Sallaalu, i ye i kafu ɲoo ma. Sunnaalu, i ye i kafu ɲoo ma, jaka bolaalu. Yoo, ɲiŋ kaafiri doolu, i ye i kafu ɲoo ma. Moo wo moo niŋ i siifaalu le be kafu la ɲoo ma, ali ye taa ali la dulaa to. Ali sabari. Ali beteyaa. Bari laakira taa balaŋ daa siita. Niŋ meŋ farata ite taata. Ali sabari de. Ali wakiili. Laakira ɲiniŋ na kana naafa. Hadiisa koteŋ. Yolu 2812. Abdurahman Suyuti. Durru Mansur. Suratu Safaati la fasaroo. A ko, ɲiŋ aayoo to. وأخرج الفريابي وسعيد بن منصور وابن أبي شيبة وعبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم والبيهقي في البعث عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله احشروا الذين ظلموا وأزواجهم، i ye moolu kafu ɲoo ma. يعني وأزواجهم, aniŋ i siifaalu. قال a ko, أشباههم, i siifaalu. وفي لفظ, foori doo to a ko نظراءهم, i mooɲoolu, comme i mulunta ɲoolu. Ko moolu koto sutaata ɲoo la. Hadiisa yolu 285 Suyuti. وأخرج عبد بن حميد عن سعيد بن جبير وعكرمة رضي الله عنهما مثله, ɲoŋ loŋ. Hadiisa yolu 2514 Suyuti. وأخرج عبد بن حميد وابن أبي حاتم عن زيد بن أسلم رضي الله عنه في قوله احشروا الذين, i ye moolu kafu ɲoo ma, ظلموا, mennu kuuyaata, وأزواجهم, aniŋ i siifaalu. قال a ko أزواجهم, i siifaalu, في الأعمال, baaroolu. وقرأ وكنتم أزواجا ثلاثة, i ma. Ali keta qualité saba le maa ti, إذا وقعت, aaya 7. قال فأصحاب الميمنة, bulubalankoolu, aaya 8, إذا وقعت, زوج, wolu mu qualité doo le ti. وأصحاب المشأمة, mararankoolu, إذا وقعت, aaya 9, زوج, qualité doo. والسابقون, mennu ye moolu saaba, i ye a loŋ tambita ɲiŋ siifaalu la. الواقعة, a la aaya 10, زوج, wolu mu qualité doo ti. وأزواجهم. Ite be ashabul yaminolu le kono, ite be sabiqunolu le kono, ɲiŋ doo be mash'amatolu kono, woto maayi, bee niŋ a la kalite. Hadiisi 286, Suyuti, وحكى عبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر عن مجاهد رضي الله عنه في قوله: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم, i ye kafuɲoomaa niŋ i la siifaalu, قال أمثال siifaalu, القتلة مع القتلة, moo faalaa niŋ moo faalaa. والزناة مع الزناة, jeenelaalu niŋ jeenelaalu. وآكلة الربا, ribaa domolaalu, مع آكلة الربا, i niŋ ribaa domolaalu i ye deŋ. Hadiisi 287, Suyuti, وحكى عبد بن حميد وابن المنذر وابن أبي حاتم عن قتادة رضي الله عنه في قوله: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم, i ye moo kuruŋolu kafuɲoomaa, moo wo moo aniŋ i siifaalu. قال أشباههم, i siifaalu, من الكفار, kaafiriyaa to, مع الكفار, kaafiroolu fee. Kaafiri niŋ kaafiri. وما كانوا يعبدون, aniŋ i ka meŋ batu, من دون الله, meŋ maŋ ke Ala ti, قال الأصنام, jalaŋolu, i niŋ wo bee kafuɲoo i ye samba jahannama. Hadiisi 288, Suyuti, وحكى ابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله: فاهدوهم إلى صراط الجحيم. I ye i kenkeŋ ka taa jahannama. قال ko سوقوهم, ali i kenkeŋ. Ali i kenkeŋ ka taa jahannama. Hadiisi 289, Suyuti, وحكى ابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله: فاهدوهم, ali i kenkeŋ. قال ko دلوهم, ali i kenkeŋ, إلى صراط الجحيم, ka taa jahannama. قال ko tara i kenna jahannama siloo, ali i samba. Muhimmandi i saka ila, la ila, la ila. Ɲiŋ mu kuma baa le ti, ali i kenkeŋ jahannama. Jahannama daa be siisii la. Wo be a fo la moolu tensii la. A muhimmandi i saka fiila. Ali ŋa n dende kiilaa la. Saayiŋ i bi taa kaŋ jahannama la. قوله تعالى, aaya 24 jaŋ, 25. وقفوهم إنهم مسؤولون. Alifaalu ye a fasiri ko, Ala ko وقفوهم, hey, ali i londi baŋ, i bi taa kaŋ jahannama la. Ali i londi baŋ, i ye bireki baŋ. Loo dulaalu le be jee de, stop dulaalu le be jee de. Ali stop, i ye loo baŋ, إنهم, ɲinnu, مسؤولون, i be ɲininkaa la le. 24. Ɲinnu, ali i londi, ŋa i ɲininkaa foloo. Hadiisi 290, Suyuti. وحكى ابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله: وقفوهم إنهم مسؤولون. Ali i londi, n be i ɲininkaa. قال ko احبسوهم, ali i londi, إنهم محاسبون, i be kontiboo la le. Hadiisi 291, Suyuti. وأخرج البخاري في تاريخه والترمذي والدارمي وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم والحاكم وابن مردويه عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله, kiilaa baŋ ko, ما من داع, kilirilaa te, دعا, meŋ moolu kumandi, إلى شيء, ka taa feŋ kaŋ, إلا كان, fo a maarii si ke, موقوفا, i si a londi, يوم القيامة, alikiyaama luŋ, لازما به, i ye a nakindi a bala, لا يفارقه, a niŋ a la feŋo te fata la de. Haa. وإن دعا رجلا رجلا, hani a ko kewo kewo le kili. ثم قال, komi niŋ moo fele dooloo waafilaalu maa, la ke baata niŋ dooloo le naata la. Iyo. Haa, cakoo le maata. La ke baa niŋ ate niŋ cakoo le naata la. Suŋo le maata. La ke baa ate niŋ a la suŋ le feŋ. وقفوهم, ali i londi. إنهم مسؤولون, ŋa i ɲininkaa. وقفوهم، ثم قرأ وقفوهم إنهم مسؤولون, ali i londi, i be ɲininkaa la. Hadiisi 292, Suyuti. وحكى ابن المنذر عن عطية رضي الله عنه في قوله: وقفوهم إنهم مسؤولون. Ali i londi, ŋa i ɲininkaa. قال ko يقفون, i be loo la de. يوم القيامة, alikiyaama luŋ. حتى يسألوا, fo i ye ɲininkaa, عن أعمالهم, i la baaroolu bee. Wo fanaŋ fasaɲaa doo ti. Ɲiŋ doo ko i ye meŋ ke, i be i noolu naata. Ɲiŋ doo ko i si i londi, i ye i ɲininkaa i baaroo bee. I baarata meŋ na ɲiŋ maato, i baarata meŋ na jaŋ maato, i si a bee joo tara i ɲaato. Layla, layla. Hadiisi 293, Suyuti. وحكى ابن أبي حاتم عن عثمان بن زيد رضي الله عنه قال: كان يقال, a kera ka a fo ko, أن أول ما يسأل عنه العبد, feŋ foloo be joŋ ɲininkaa la meŋ na, joŋ ka a wo le mu, عن جلسائه, siiɲoolu la kuwo. Ala ye ke ko siiɲoo kuwo to. Kiilaa ko Ala ye n dende la a la le, Jibril ye n dende, fo nte ye meŋ fo, i be n keeta a la le, siiɲoo. I maa, i niŋ doo wuluuta, i noota siiriŋ ɲoo kaŋ, i siiɲoo. I be i ɲininkaa wo le foloo la. Hani i wuurita, haa, wo le foloo ka futa de. Hani i faata foloo, wo le foloo ka futa. Woto, i be i ɲininkaa i la kuwo. Wo fanaŋ mu a kotoo ti. Aaya koteŋolu, ka bo aaya 25 ka taa 44. Hani bii Suuratu Saafaati, m be wo le fasari kaŋ. Allahu akbar. Ali sabari. قوله تعالى: ما لكم لا تناصرون. Kay. 25. بل هم اليوم مستسلمون. 26. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. 27. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. 28. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. 29. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. 30. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. 31. فأغويناكم إنا كنا غاوين. 32. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. 33. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. 34. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. 35. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. 36. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. 37. إنكم لذائقو العذاب الأليم. 38. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. 39. إلا عباد الله المخلصين. 40. أولئك لهم رزق معلوم. 41. فواكه وهم مكرمون. 42. في جنات النعيم. 43. على سرر متقابلين. 44. Alifaalu ye ɲiŋ aayoolu fasari ɲaameŋ, Suuratu Saafaati ɲiŋ aayoolu. I ye a loŋ jahannama diŋolu la kafoo, i be wo le kenkeŋ kaŋ de. I futata dulaa to ko ali loo ŋa ali ɲininkaa ali ke baaroo. Saayiŋ i fele i ye fayi jahannama. Allahu akbar. I maŋ kuu noo ɲoo ye, i maŋ kuu bo noo ɲoo kaŋ. Ala be i jalaki la, Ala ko, Ala kante la jalambaalu jele la. ما لكم, muŋ ne naata alitolu, لا تناصرون, ali maŋ makatoo bayi noo ɲoo ye? Ali siyaa baata wo ti le ko. Ali bee be jahannama. Moo maŋ doo defense noo. Moo maŋ doo la makatoo bayi noo. Ali dammaa loŋ, ali niŋ ali la jalaŋo. بل, a tu, هم, wolu, اليوم, bii, مستسلمون, i ka i bo ɲoo la le. Ite le ye n toora, ite le ye n toora. I be ɲoo duŋ na Ala bulu. I ko i be i faŋ bala, i ye i faa doŋ. Ali bee ye a manoyi, ali bee ye a muta, i maŋ kana, i faa maŋ kana. I be ɲoo duŋ to jaŋ de. وأقبل بعضهم, doolu ye i ɲaa tiliŋ, على بعض, doolu kaŋ, يتساءلون, i ka ɲoo ɲininkaa. I be sanji wula kiliŋ dii la jahannama diŋolu la sonko. Baanendiroo, jaatala keloo. Kaari le ye n filindi, n maŋ i filindi. Ite le ye n nambara, n maŋ i nambara. I ye a baa neŋ, a ye i faa neŋ. Tarama Ala ye duŋ, Ala ye jaatala keloo ke, sanji wula kiliŋ. Jahannama diŋolu be keloo la. وأقبل بعضهم, doolu ye i ɲaati, على بعض, doolu, يتساءلون, i ka ɲoo ɲininkaa. Kumakaŋ jawoolu be tindi la ɲoo ma de. قالوا, ko, إنكم, atolu maa, كنتم, ali keta, تأتوننا, atolu le ka naa n kaŋ, عن اليمين, bulubaa kara mara. Walla ali niŋ sembe baa le ka naa n kaŋ. 28. Puru n kana bula misimaa kono, n kana bula Annabi munu. قالوا, wolu ko, بل, ane de. Ntolu maŋ ali filindi de. لم تكونوا, ali maŋ ke, مؤمنين, ali maŋ soŋ, maŋ soŋo tara ali. Anduŋ, ŋa ali fula tara loore. N ko balaŋ kiilaa ma. Kana soŋ a ka meŋ fo tooɲaa de, laakira seno la. Ɲiŋ doo ko tooɲaa loŋ. Ite ko n ɲe ko n duŋ ye a je he tooɲaa ti. Ŋa soosoroo tara i bala le ko. Anduŋ meŋ balanta n bulu maŋ kuu noo. Woto niŋ i ye a je i ko ntolu le ye ite filindi, ŋa ite filindi. Ntolu le ye ite balandi, ŋa ite balandi ne. يؤفك عنه من أفك. Ko ani de, بل, ani, لم تكونوا, ali maŋ ke, مؤمنين, ali maŋ soŋ, 29. وما كان, a maŋ ɲaŋ, لنا, ntolu ye, عليكم, atolu kaŋ, من سلطان, n maŋ sembe ke ali la ko. Fo ŋa muŋ ne fo? Kiilaa kumata, Abubakar ko tooɲaa, Abu Jahal ko tooɲaa ti. Saayiŋ a tuta moolu bulu, i laata ɲiŋ doo la, i laata ŋa a tara i to le. I ko n maŋ sembe laa ali kaŋ, بل, ani, كنتم, ali keta, قوما, moolu mu, طاغين, ali yandaata le. Ali mu filibantoolu le ti, ali fitikente, ali be yandaata le, ŋa a tara ali filita le. Wa Annabi ŋa n ka le balaŋ. Ali balanta. N maŋ a tara meŋ to moolu balandi noo de maŋ kuu noo. Ɲiŋ labanta diyaa la. I ye ɲoo filindi fo futata jaŋ. I ka ɲoo fo ɲoo. فحق, a boyita, علينا, ntolu kaŋ, قول ربنا, Maariyo la yankaŋ kato kumoo, لأملأن جهنم من الجنة والناس, ko n be jahannama faandi la moolu niŋ adamadiŋolu la, wo kumoo le ntolu muta. إنا, ntolu, لذائقون, n be yankaŋ karoo nene la de, feŋ te wo bayi la. 13 ne ke, m be yaŋ kaŋ. فأغويناكم, ŋa ali filindi. Inna ntolu kundankela gaawi moo filindi, n filita ŋa ali filindi. Saa wo to ali te boloo la m ma ko. Baawo biriŋ n filita, n ka doo fanaŋ fili, wo maŋ soŋ. N maŋ filoo tara wo to. Niŋ i ye a je i te sonta ma, ŋa balaŋ ite le te balaŋ na. فأغويناكم, ŋa ali filindi, n filita. Inna ntolu, ŋa ali filindi, inna ntolu kundankela gaawi moo filindi. Ŋa ali filindi, baawo ntolu filita. 33. فإنهم, itolu meŋ filita, meŋ filindi, alifaalu niŋ kooroolu niŋ ɲaatonkoolu niŋ koomankoolu, يومئذ, wo luŋ, في العذاب, yankankatoo ko, مشتركون, i be denna la, i be denna yankankatoo la. Doo maŋ boloo doo ma de, i bee le be dunna yankankatoo kono. 33. إنا, nte Ala, كذلك, teŋ ne, نفعل, m be ɲiŋ ne ke la, بالمجرمين, bandiyolu la. Kaafirolu moo kuruŋ m be ɲiŋ ne ke la i la. الله أكبر. 34. إنهم, wolu, كانوا, i keta, إذا قيل لهم, niŋ kuma la ko i ye ko, لا إله, mansa te keeriŋ, إلا الله, fo Ala doroŋ. Niŋ i ye wo fo ɲiŋ kaafirolu ye balannaalu, يستكبرون, i ka i fawu Ala wo to. الله أكبر. بل عجبت ويسخرون. Ala le mu Ala ti, ate le ye samaa niŋ bankoo dadaa. Adama le mu Maari, i ye wo fo i ye balaŋ, i ye dimiŋ n na, i ye fawu. Kutuŋ kaŋ na meŋ daa te yaamari mutoo to, siikoo diyaa la hanayaa be saŋ. Kutuŋ kaŋ na kaadaa muroo tuuda santo, kawandoo kumaa ka te dunna tuloo. Maŋ soŋ. 35. ويقولون, i ka a fo ko, أئنا, fo diŋ ntolu, Abu Jahal niŋ a la moolu, balannaalu, hani bii balannaalu, لتاركو, fo ntolu be tuuroo ke la, آلهتنا, n na ɲiŋ jalaŋolu la, jee, moo tumoo la kumoo kaŋ fo jaloo, لشاعر, jaloo la kumoo, مجنون, jali ɲaamaatoo. I ye a siyaa le ko. فدعا قول كفار أصابته جنة فما هو إلا من جهنم جنة. Mankuru Jawu be a fo la wo de. I ko mu jaamaatoo ti. Yala, moo be ke la kumoo kalamaayandi. Wo ɲaamaatoo kumoo, ɲaamaatoo la diyaamoo, ite fanaŋ ke la wo. Wala ne ko adeesoo la kilaamoo kaŋ kata baki. Itolu la a loŋ ɲiŋ ɲaama maa de. Bari pour ka adeesi filla kaŋ, meŋ si a lamoo ko la. Jaloo le mu ɲiŋ ti, jaloo be a la jaliyaa la, i maŋ kuma kendoo ko ke, ɲiŋ te jali kuma de. Jaloo le ye wo de. I maŋ, niŋ i ye kuma kendoo ke, i ye a taa jaloo bulu. Ɲiŋ be a la ɲiŋ daasiyaa diyaamoo, ite fanaŋ keta i lamoo walla, ɲiŋ mu jali ɲaamaatoo le ti. Bawo a muluŋ jawuyaata. Jaloo ɲaamaata. Ɲaamaati jaloo. Wo le mu talabu talabu kuma kenseŋ fo ti. I ka kiilaa mankutu. 36. بل, a tu. Ala be kiilaa defense kaŋ. Jali nte. A tu. Ɲaamaati nte, saka sa bee kafu ɲooma jaliyaa niŋ ɲaamaatooyaa. جاء, Muhammadu naata, بالحق, tooɲaa le fee. Kiilaa naata, جاء محمد رسول الله. جاء محمد رسول الله. نعم المجيء جاء محمد رسول الله. جاء محمد رسول الله. Maka niŋ Madinankoolu, جاء محمد رسول الله. جاء محمد رسول الله. بل, a tu, جاء, a naata, بالحق, tooɲaa fee. وصدق المرسلين, kilaamoolu ye tooɲaa. Kilaamoo bee tooɲaa la. 37. إنكم, atolu, لذائقو العذاب, ali be yankankaroo nene la de, الأليم, dimindiŋo faŋo de. Yankankati koleŋ, ali be bula meŋ kono. 38. وما تجزون, i te a joo la feŋ ne, إلا ما, fo feŋo, كنتم, ali keta, تعملون, ali ka meŋ baara. 39. Ali la baara, baara jooroo doŋ ne. إلا عباد الله, fo Ala la joŋolu, المخلصين, joŋ kalasariŋolu. Haa. Joŋ kalasariŋolu de. Wolu la baaroo joo te ke la yankankaroo ti de. Haa. Wo 40. أولئك, wo joŋ kalasariŋolu, لهم, a be wolu ye, رزق, harijee be i ye, معلوم, wo lonta. Arijana. Duŋ, moo wo moo la sopila wo ye a loŋ. Jee la kontoŋ niŋ a siyemoo loŋ. 41. فواكه, yiridiŋ kele mooriŋolu le mu. Bari i la ɲiŋ doo de, i ye taasoo la boŋo kaŋ doo maŋ moo de, i ye a fufali de, aniŋ arijana yiridiŋo bee mu moo tambaaloo ti. وهم, itolu arijana diŋolu, مكرمون, i be ke la buuɲaa moo ti arijana, i buuɲaa moo maa be tara arijana. 42. في جنات النعيم, i be tara neemoo arijanoo kono. 43. Ala soroo i be laariŋ ka muta Kaabila ɲaa be tilindiŋo la kacaa ka diyaa, a na imaamoo la kutubaa ka ɲaa tiliŋ moolu. I be siiriŋ laariŋ kaŋ arijannoo kono, papa kaŋ jaroolu kaŋ. Ɲiŋ laariŋ baa ke ɲaa be tilindiŋo la. Mutuŋ kacaa le moo ti de. I buuɲaa moo maalu, i niŋ respect niŋ buuɲaa. Muŋ na nte arijanna ɲininna baŋ? Buuɲaa ɲininna, diyaa ɲininna, neema ɲininna. Allahu akbar. Alfaalu ye a fasari. Alfaalu ye a fasari. Saayiŋ kiilaa ye a fasari ɲaamiŋ. Muhammad Rasulullah. Abdurahmanu Suyuti ko, a ko kiilaa ko, ɲiŋ aayoolu fasaroo. Hadiisa 108,524 Suyuti. أخرج ابن جرير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله: ما لكم لا تناصرون. Muŋ na ali dama karoo be la ɲoo. قال ko لا تمانعون منا. Ali maŋ ɲoo kanandi noo m ma de. Malaayikoolu be kuma la, Ala be jelle la, malaayikoolu je. Bari ali be siyaariŋ baake, ali maŋ ɲoo kanandi. Ŋa n diŋo kanandi, ŋa n faa kanandi. Ali maŋ wo ke noo. بل هم ɲinnu wolu اليوم bii مستسلمون, i ka ɲoo duŋ ne. مسخرون, i ka ɲoo tooleeyaa, i tulunta ka ɲoo tooleeyaa muta. I ye n ke tooloo ti, ite mu tooloo ti, fi sonkono. وأقبل بعضهم, doolu ye i ɲaa على بعض doo kaŋ, يتساءلون, i ka ɲoo ɲininkaa. أقبل بعضهم, doolu ye i ɲaa tiliŋ doolu la, يلوم بعضا, i maŋ ɲoo ɲininkaa muta ɲoo jalayoo. Ɲoo naŋ. قال الضعفاء, moo lanfuruŋolu ko, للذين, moolu استكبروا, mennu ye fawara, i bulata i nooma, إنكم, atolu كنتم, ali keta تأتوننا عن اليمين, ali ka naa ntolu kaŋ semboo kaŋ de. تقهروننا بالقدرة, i maŋ ali ye n katama le ali la semboo kaŋ, ali mu n na ɲaatonkoolu niŋ n na mansaɲoolu ti, ali ko niŋ meŋ dunta ɲinnu la diinoo nooma m be kuu ke la i la, ŋa bala, m balanta, ali ye ko ali la semboo le taata n kaŋ. Firawuna ye semboo le ke moolu kaŋ, a ko kana soŋ Muusa la. Abu Jahal fanaŋ ko moolu kana soŋ Muhammadu la. قالوا ko بل aniŋ de, لم تكونوا مؤمنين, ali maŋ ke sonnaa le ti في علمه, Ala la laɲinoo to. Ntolu ye moo wo moo filindi, Ala la laɲinoo to, a be fili la. Ala ye a loŋ laɲinoo to ko moo filita. وما كان لنا عليكم من سلطان, m buka sembe laa ali kaŋ. بل أنتم قوم، كنتم قوما طاغين, ali ye n daa tara doroŋ مسرفين في علمنا, Ala londoo to. Ko atolu mu fulankafu dunkelu le ti. Wa bii ŋa a fo ali ye doroŋ, ali ye laa, i si a tara laa de, ali ye laa. فحق علينا, a mutata m ma, قول ربنا, Maari la yankaroo kumoo. فوجب علينا, a mutata m ma, قضاء ربنا, Ala la kiitiyo, لأنا, kaatu ntolu كنا keta أذلاء, Ala kiitita ko ntolu mu dooyaamoolu le ti, وكنتم أعزاء, a kiitita ko atolu mu moo baalu le ti. Walla, Ala la ɲaŋo to, atolu le mu ntolu la ɲaatonkoolu ti, ntolu mu ali la koomankoolu ti, n te bala noo la ali ma. فإنه يومئذ wo luŋ, قال ko كلهم i bee, في العذاب مشترك, i bee be dendeyaŋ kaŋ karoo kono. ما لكم لا تناصرون, i maŋ ɲoo kanandi noo doroŋ. Allahu akbar. Hadiisa 28525 Suyuti. وأخرج عبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم عن قتادة رضي الله عنه في قوله: ما لكم لا تناصرون, muŋ na ali te ɲoo maakoyi? قال ko لا يدافع بعضكم بعضا, ali buka ɲoo defend. بل هم اليوم مستسلمون, bii teŋ i ka ɲoo duŋ ne, في العذاب, Ala la yankaroo. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, i ye i ɲaa tiliŋ ɲoo la, i be ɲoo jalay la. قال ko الإنس على الجن, hadamadiŋolu niŋ jinoolu. قالت الإنس للجن, moolu ko jinoolu ye ko. Wo fanaŋ mu a fasari ɲaa doo le ti de. إنكم, atolu jinoolu, تأتوننا, atolu la ka naa n kaŋ, عن اليمين, semboo la. قال ko من قبل الخير، أفتنهوننا عنه. قالت الجن للإنس. Saayiŋ i ko atolu jinoolu le ka a saabu ntolu maŋ kuu ɲimmaa le ke, ali ka n fatandi a la. Ali be moolu marsa marsa la doroŋ. من قبل الخير, ali ka duŋ n niŋ kayiroo teema. أفتنهوننا عنه, ali ka n fatandi a la. قالت الجن, jinoolu ko, للإنس, hadamadiŋolu, بل aniŋ ntolu nte, لم تكونوا مؤمنين, atolu jinoolu, atolu hadamadiŋolu maŋ soŋ. فحق علينا قول ربنا, a mutata m ma, komi jinna batulaalu niŋ i la moolu. Wolu le fanaŋ be ɲoo jalaw la. قال ko هذا قول الجن, jinoolu le ye ɲiŋ fo de. فأغويناكم, ko ŋa ali filindi, إنا ntolu كنا keta غاوين moo filiriŋo. قال ko قول الشياطين, seetaanoolu la kumoo le mu, لإضلال بني آدم, hadamadiŋolu mennu filindi, hadamadiŋ filiriŋo. Ɲiŋ bee be a fasaroo kono. Doolu be jee, wolu bota seetaanoolu le noo. ويقولون ko, أئنا ntolu duŋ, لتاركو fo m be tuuroo ke la, آلهتنا n na jaloŋ la, لشاعر jaloo la kuu kaŋ, مجنون jali ɲaamaa to. يعنون محمدا, i be kiilaa ma de صلى الله عليه وسلم. بل aniŋ, جاء ɲiŋ Muhammadu naata بالحق tooɲaa le ti. وصدق المرسلون, kiilaamoolu, وصدق المرسلون, kiilaamoolu ye tooɲaa fo de. Kiilaamoo bee be tooɲaa le kaŋ. Ayi. صدق من كان قبله من المرسلين. صدق من, moolu ye tooɲaa fo de. كان, mennu taata, قبله, janniŋ kiilaa ka naa, من المرسلين, kiilaamoo de. إنك, atolu لذائق العذاب الأليم, ali be yankankaroo nene la dimindiŋo. وما تجزون, i te ali joo la, إلا ما, fo feŋ kuntaŋ, ali ka تعملون, ali ka meŋ baara. إلا عبادي, fo Ala la joŋolu, المخلصين, Ala la joŋ kalasariŋo. Ka ko هذه ثنية الله, Ala la jayiroo le moo kalasariŋo de. أولئك لهم رزق معلوم, a ko harijee londiŋo be wolu ye, wo harijee ɲiŋ mu wo le arijana ti. Hadiisoo 276 ti. وأخرج ابن المنذر وابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله، وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, ɲoo le be ɲoo ɲininkaa la. قال ko ذلك إذا بعثوا في النفخة الثانية, wo le mu ɲiŋ ti niŋ i ye moolu wulindi binafee fulanjaŋ. Bituŋ moolu fele be ɲoo, muŋ ne be ke, muŋ ne be, a siita le, a siita le. Hadiisoo 257 Suyuti. وأخرج ابن المنذر وابن أبي حاتم عن الحسن رضي الله عنه في قوله، كنتم تأتوننا عن اليمين, ali ka naa n kaŋ niŋ semboo la. قال ko كانوا, kela, يأتونه, ka naa i kaŋ, عند كل خير, kuu ɲimmaa bee maafaŋo la, ليصدوهم عنه, fo i si i koo dindi kuu ɲimmaalu la. Komi عن اليمين bulubaa, yaa bulubaa, asiyaabu lem bulubaa ko walla kayira kuu kelaalu ti, aniŋ kuu bete kelaalu. Ali ka naa n kaŋ, fasari ɲaa doo le mu ɲiŋ ti. Ali ka naa n kaŋ bulubaa karoo la, bi maanaa kuu ɲimmaalu la karoo la, ali ka n fatandi, niŋ ko m be taa jaamoo to, niŋ ko m be suŋ na, niŋ ko m be sadaalu bula. Ali ka n fatandi, atolu jinoolu walla atolu adamadiŋ seetaanoolu, i dammaalu be ɲoo sonkandi kaŋ. Hadiisoo 257 Suyuti, 27 Suyuti. وأخرج عبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم عن مجاهد رضي الله عنه في قوله تأتوننا عن اليمين, ali ka naa n kaŋ bulubaa la karoo la. قال ko عن الحق, tooɲaa la karoo. الكفار تقوله للشياطين, kaafiroolu le ka wo fo seetaanoolu ye. Ali dunta niŋ tooɲaa teema. Komi wo fanaŋ maŋ fasaroo. عن اليمين fasaroo, ali ye waliŋ semboo la. عن اليمين fasaroo, ali dunta niŋ kayiroo teema. عن اليمين fasaroo, ali dunta niŋ tooɲaa teema. A bee be a koto. Niŋ karaŋo la barakata. Bari jumaa le be karaŋ na, a si karaŋo noo. Hadiisoo 259 Suyuti. وأخرج ابن المنذر وابن أبي شيبة وابن أبي حاتم عن الحسن رضي الله عنه في قوله لم تكونوا مؤمنين, ali maŋ soŋ. قال ko لو كنتم مؤمنين, niŋ a tara ali sonta, منعتم منا, liimaaniyaa be ali bala le, ntolu te ali filindi, bari a tara ali be balaŋo le to, ŋa balaŋo tara ali to le. Hadiisoo 253 Suyuti. وأخرج ابن أبي حاتم عن السدي رضي الله عنه في قوله فأغويناكم, ŋa ali filindi. قال ko الشياطين, seetaanoolu, تقول ko أغويناكم, ŋa ali filindi, في الدنيا, duniyaa, إنا, ntolu, كنا, n keta, غاوين, moo filiniŋolu lemu. Haa, walla n filita, ntolu moo filindilaalu le. فإنه يومئذ, wo luŋ, ومن أغوى في الدنيا, i ye moolu mennu filindi duniyaa, في العذاب, alikiyaama yankankatoo kono, مشتركون, i be i bee deŋ na le, i ye i bee dundi yankankatoo kono. Hadiisoo 231 Suyuti. وأخرج ابن أبي حاتم وابن مردويه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنهم كانوا إذا قيل لهم, ɲinnu keta niŋ i ko i ko لا إله إلا الله، يستكبرون, niŋ i ye a fo i ka i fofoo. قال ko كانوا, i keta, إذا لم يشرك بالله, niŋ i maŋ fula kafu Ala ma, يستنكفون, i ka i faŋ kufu kufu le. Wolu te noo la misiima to, wolu, niŋ i ye a fo i ka i faŋ wara baake le. Niŋ i maŋ a fo ali fula kafu Ala ma, i la wo doo buka dii i ye. ويقولون, i ka a fo ko, أئنا, fo diŋ ntolu, i la faŋ wara kumoo jiibee, لتاركو, fo m be tuuroo ke la, آلهتنا, n na jalaŋolu la, لشاعر مجنون, jali ɲaamaatoo la kumoo kaŋ, لا يعقل, hakkili te ɲiŋ meŋ, i ka kiilaa le kajafu teŋ. قال ko فحكى الله صدقه, Ala naata dantiroo ke de, صدقه, kiilaa la tooɲaayaa la. فقال, Ala ko ko, بل, ali ka meŋ fo, ali la kumoo tu jee, tooɲaa nte. جاء, ɲiŋ Muhammadu naata, بالحق, aniŋ tooɲaa le naata. وصدق المرسلون, kiilaamoolu bee, i bee ye tooɲaa le fo i la moolu ye. Ala be seedeyandi kaŋ. Hadiisoo 532 Suyuti. وأخرج ابن جرير وابن أبي حاتم وابن مردويه والبيهقي في الأسماء والصفات عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله, kiilaa baŋ a ko, أمرت, i ye nte yaamari, أن أقاتل الناس, puru ŋa moolu kele, حتى يقولوا, fo i ye a fo, لا إله إلا الله. Kiilaa ye keloo ke, walla ustaasi, atolu ko moolu kana a fo. Aniŋ kaburoo to, ko moo kana a fo jee لا إله إلا الله. Ali fanaŋ a loŋ. فمن قال لا إله إلا الله, niŋ moo لا إله kumoo fo, فقد عصم, a tankara, مني, nte la maaloo, nte Ala kodoo maa la, ali fota لا إله kuma folaalu ma. ونفسه, a niyo fanaŋ tankara, nte a faa la, إلا بحقه, fo niŋ de misiimaa la hakoo, komi moo ye jeenee ke, i ye a faa, baa a futuuta, moo ye suuɲaa ke, walla moo ye moo faa, i ye a faa. وحسابه على الله, buruŋ kuu toomaa si be Ala bulu. Bari niŋ wo nte, niŋ i ko misiimoo, nte kuu kiliŋ saa. Kiilaa fatata misilimoo bee ma. Salafoo niŋ sunniyoo ko le fatata misilimoolu ma. Moolu le duŋ diina ti itolu to, moolu karanta itolu to, moolu kuluuta itolu to. وأنزل الله فيه كتابه, Ala ye ɲiŋ jindi kitaaboo to, وذكر حقهم, a ye moolu fo i sakoo niŋ i ye i faŋ wara. فقال, ko, إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Niŋ i ko لا إله إلا الله, i ka i faŋ wara ko. قال, ko, إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية. Bari Ala, إذ, tumaa meŋ, جعل الذين, moolu كفروا, mennu kaafirita, في قلوبهم, a be i sondomoo kono, a keta i sondomoo الحمية, diminnaa, حمية الجاهلية, niŋ to jaahiloolu la kuu diminnaa kotoolu, wo diminnaa kotoo be itolu sondomoo to. فأنزل الله سكينته, Ala naata sondomoo tenkundiŋo jindi, على رسوله, kiilaa kaŋ, وعلى المؤمنين, misilimoolu kaŋ, وألزمهم, a ye misilimoolu lajimendi, sabatita, كلمة التقوى, Ala ɲaasuŋ kalimoo fo la, لا إله إلا الله kumoo, وكانوا, i keta, أحق بها, itolu jarita i ye wo kumoolu fo, وأهلها, itolu misilimoolu la wo kuma kendoo duŋ kewo ti. Suratul Fatiha aaya 26. وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. Misilimoolu le taa mu a ti, itolu le jarita a fo la. استكبر عنها المشركون, sooninkeelu ye i faŋ wara لا إله kumoo fo ti le. يوم الحديبية, Hudaybiya luŋo. يوم, luŋo meŋ كاتب رسول, kiilaa niŋ i ye leetaroo safee, على قضية الهدنة, puru i ye compromise. I laafu ka leetaroo bala, من محمد رسول الله. I ka a te safee la. Hani ka a fo بسم الله الرحمن الرحيم, i ka a te safee la baa. بسمك اللهم, wo le be fo la. من محمد رسول الله, i ko baa Muhammad Abdullahi, itolu la kiilaa ti. I maŋ soŋ. I ye i faŋ wara wo ye safee la kayiroo faŋo bala. Hadiisoo 28, 133 sijoo ti. وأخرج البخاري في تاريخه عن وهب بن منبه رضي الله عنه أنه قيل له, i ko a ye ko, أليس لا إله إلا الله, fo ɲiŋ لا إله kumoo maŋ ke مفتاح الجنة, arijana caaboo ti? قال, ko, بلى, iyee. Arijana caaboo mu لا إله kumoo ti. ولكن, bari, ليس من مفتاح, caaboo te ke, إلا وله أسنان, caaboo fanaŋ ɲiŋo le ka tara a la ko. Caabi koromamaa doroŋ. فمن جاء بأسنانه, niŋ meŋ ye a ɲiŋo naati, فتح له, i ye daa yele a ye. ومن لا, meŋ maŋ caabi ɲintaŋo, i ye wo le naati, لم يفتح له, a te daa yele. Wo le لا إله kumoo niŋ a la saratoo. Hadiisoo 28, 534 sijoo ti. أخرج سعيد بن مسعود عن مجاهد رضي الله عنه أنه كان يقرأ, a ka a fo ko, إلا عباد الله المخلصين. Wo ye a karaŋ wo le kaŋ. Hadiisoo 28, 535 sijoo ti. وأخرج ابن جرير عن السدي رضي الله عنه في قوله أولئك لهم رزق معلوم, wolu la harijoo be londiŋ ne de. قال في الجنة, wo le arijana to. Wo le be taa daameŋ. Wo mu arijana to, wo lonta. الله أكبر. Wo lonta de, moolu be taa daameŋ, wo lonta de. Kaafiroo be taa jahannama, misilimoolu be taa arijana, wo lonta. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Ali sabari. Alamaa ye n soo arijana la. Diinoo niŋ akiidoo meŋ ka moo sii arijana, Alamaa ye n soo a la, ŋa baloo kaŋ, ŋa faa wo kaŋ. Alamaa Ala ye balafoo ɲiŋ kana jani. Alamaa Ala ye balafoo ɲiŋ. Alaahu baaka, wasa baaka. N karandi ɲaa na, aniŋ n koyindi ɲaa karaŋo la. Aniŋ n suusundi ɲaa, aniŋ n wakiilindi ɲaa karaŋo la. Kafuni be waati beteŋo kono ɲaa wo ɲaa, fo n si doo ke jee, sunkaloo loŋ tili daabaŋo, naafiloo niŋ, moolu be deteniŋ bari fo n si domandiŋ ke. Alaahu baaka, wasa baraka. N bee ye a fo Abdurahman Suyuti ye a baraka. Dookuu baraka ye n kitaaboo. Ka Kuraanoo fasari hadiisoo la ɲiŋ keeɲaa ɲaama. Ŋa a fo Muhammadu Rasulullah faŋo ye a baraka, meŋ niŋ Kuraanoo naata kaŋ a fasari. A taa naa be Kuraani Karimi mufassar. Joŋ si a fo Ala ye a baraka, meŋ ye n so kiilaa la, ye n so kiilaa la, ye n so Kuraanoo niŋ diinoo la. Wo moo duŋ kiliŋ fanaŋ alibaraka, Ala baraka. Ka londoo lamoyi sanji 6, luŋ wo luŋ muŋ to waati niŋ feŋ, niŋ i maŋ baraka i te wo noo la. Ali ye Ala kanu, ali ye kiilaa kanu, ali ye londoo kanu, ali ye forimoo kanu, ali ye baakawusoo kanu. Ɲiŋ kanoo bee kaŋ, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee kanu. تبارك رب ومن بإبائه، وأهدى إلينا رحمة من سمائه، رسول شفى أدواءنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه، وآثاره أنوارها تتبلج. Ala baraka. Kiilaa la duwaa maa jaabi naani. Ma yidda, ko اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة. A ko Kuraanoo be karaŋ na bee samba arijana, a maŋ naa i bula loo kono. Jumaa luŋo taa tiɲaa Ala ye. Mansa maa dii ma. A ye maa dii n fee, ŋa maa dii a fee. A ye duniyaa n ma, ŋa duniyaa a ma. A ye sewo n ma, ŋa sewo a ma. A ye Ansa la neemoo jamaa, a nooroo niŋ kulooroo sanse. Baduŋo niŋ kiilaa ɲimmaa, aniŋ Annabi niŋ kiilaamoo, aniŋ bemba Adama, aniŋ a diŋ ɲimmaa toomaa, aniŋ Seydina Abubakar, aniŋ saabe toomaa, aniŋ kiilaa mantoo bee, aniŋ jamaanoo toomaa, aniŋ kiliŋ kiliŋ na bee, مع الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ali la siyaa kaŋ, ali bee ko amiin. Ala be n duwaa jaabi la. Wo tumoo Fofana Kundaa, Joobo Kundaa bee ye ali kontoŋ, Sobeyaa Kundaa bee ye ali kontoŋ, Tambanandiŋ siiɲaalu niŋ sindilaalu. I la duwaa niŋ n na duwaa niŋ ali la duwaa. Amiin. Ala maa ke mutan jaaboo ti. Wo tumoo Fode Seni Ba Kawusu Fofana be moo saŋo to. Ala baraka. Alhamdulillah. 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 وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Ka Ala tentu, ka Ala jayi. Ala la beteyaa niŋ a la hiinanteyaa kaŋ. A naata ka a tentu ɲiŋ diina karantiriŋo kaŋ. Ala kandoo be ate le bulu, a ka kandandiroo ke. Filoo fanaŋ laɲinoo to, a ye meŋ filindi, wo buka kanda. Ala maŋ foɲo moolu kandandi la, moo koyi duu, moo fiŋ duu. Ibiliisa ko Ala ye ne ko m be i bee taa la fo la moo la, kayiloo mu tooɲaa ti. N na moolu, jamaani wo jamaani, wo be soto la le. إن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Ɲiŋ Kuraanoo niŋ doolu maŋ a karaŋ, i maŋ moolu karandi a la, a te kuntu la moo koyolu kono aniŋ moo fiŋolu kono, mennu be tara karaŋo niŋ karandiroo la. Karannaa bee si wo loŋ de. M be Ala daani na kiisa niŋ neema niŋ baraka n na Annabiyoŋo Muhammad. Janniŋ ate ka naa, moo ka moo daŋ, i ye a saabaŋ. Wo a na kiilaa fisaata moolu ti mennu ye a saabaŋ. Bari ate koolaa saayiŋ de, moo buka moo soto meŋ ye i daŋ, meŋ ye i saabaŋ. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم. Karannaalu niŋ katalaa bee si wo loŋ ko, bii ite be a kaŋ ɲaa wo ɲaa, mennu ye i saabaŋ itolu sii le. Kana a jutu walla i ka kaaba i faŋo taa la de. Ala laɲinta wo le la, a landi wo le ɲaama. Ko a ye sibitoo niŋ dimaasoo niŋ tenoo landi ɲaameŋ, aniŋ suutoo niŋ tiloo be ɲoo nooma ɲaameŋ, والليل سابق النهار. I te ɲoo saabaŋ na, i be ɲoo nooma le, meŋ foloo bi naa wo le ka naa. Ala ye wo landi ɲaameŋ, ite meŋ be baluuriŋ bii, mennu ye i saabaŋ, wolu siyaata ite keeyaa la le. Niŋ ite mu ɲiŋ jamaanoo kee kendoo ti, moolu kandandoo niŋ moolu karandoo niŋ moo kuluuroo to, ite Usaasi Afaŋ baŋ, i si laa ko jamaani tambilaa kee kendoolu la katoo siyaata n taa ti le. Kana a jutu wo la de. Ala ye a ke kiilaa ye teŋ ne. Mennu labanta, i la kee kendoolu buka moolu sii mennu ye i saabaŋ. Wo koolaa ka bankoo bee kontoŋ. Wo le mu majilisi mooroolu siyo bee to. N na Afrika jaŋ, Mali, Konakiri, Bisawo, Kasamasi, Gambiya, Senegal, ka majilisi lonnaalu alifaalu kontoŋ. Bii, dimaasoo, karoo tili 22, sunkaroo, sanji 1443, 2022. April karoo tili 24. Imam Ba Kawusu Fofana kalifoo, Sobeyaa Kunda Kasamasi. Juma tambilaa be jumoo meŋ kaŋ, ate ɲiŋ sunkaroŋ kono, jaamaŋ kutuboo sotota Gambiya la saatee doo to, wo le mu Lamin saatee ti, Lamin, Kombo Lamin. Biriŋ jaamaŋ kutuboo keta jee, jaamoo ɲiŋ de, sponsoring jaamoo le mu, maakoyiri jaamoo le mu. I ye a loo moo meŋ ye, wo moolu taata wolu la jaamoo kutubu. Abulayi Fati fanaŋ maabeeta jaamaŋ kutuboo to, Imam Abulayi Fati, Abudu Ɲonkolin Fati, Abudu Ɲokundin Fati. Ate Abulayi Fati naata naa diyaamoo dati aniŋ sembe baa niŋ kiti baa. A ko, madarasa taaliboolu, madarasoolu, wolu lelu ye Kuraanoo balundi ɲiŋ bankoo kaŋ, Kuraane karandiroo, ka sunkutundiŋolu karandi a la aniŋ kambaandiŋolu. A ko a namunaŋ soto majilisi taaliboo kiliŋ, meŋ ye a dimmusoo karandi Kuraanoo la fo a ye a futandi, tankaroo la a niŋ a dinkewo, komi haafiziyaa maŋ soto. Madarasoolu le ye a dati. Doo naata a jaabi. Makati Bayi diŋo doo, Moonee Boo diŋo doo, a ye majisoo bee la moonee bo. A ye a la wo kumoo soosoo, i ɲaa be tilindiŋ ɲoo la tili buloo. Janniŋ i ka juma kutuboo dati, jaamoo to Kenebaa to. Saayiŋ ŋa a lamoyi, Abulayi Faati ye jalayiroo meŋ ke majilisoolu la, dooyaaroo la, aniŋ ate fanaŋ jaabilaa Kenebaa to ɲoo ɲaa la, wo ye Makati Bayi kumoo meŋ fo, majisoo bee la moonee boo kumoo. Saayiŋ ŋa a lamoyi Imaamu Abulayi Faati la, bari a too mu Abudu Ɲonkoliŋ Faati le ti, a faamaa too mu Ɲonkoliŋ Faati le ti, Casamance Booraaya. A baa too Ɲokundiŋ Faati. Wo ye a tinna i si a fo naŋ Abudu Ɲonkoliŋ. Bari a la imaamuyaa wo tiɲaata juuna le, maŋ sahayaa. Ŋa wo fo juuna. Wo ye a tinna nte ka a kili Abudu Ɲonkoliŋ ne. Niŋ n ko Abudu Ɲonkoliŋ, i si a loŋ ko n be ate le la, ite toloo, ite ka a fo meŋ Abulayi Faati. Saayiŋ ŋa a lamoyi Abudu Ɲokundiŋ Faati la. Abulayi Faati, i ko muŋ ne? A ko, imaamu, lonnaalu ɲininkaa, lonnaa jumaa lafita de, moo bee ɲininkaa ko, aniŋ minnu ye a loŋ ko, i be kiilaa loo la, sallallahu alayhi wa sallam, minnu ye suuloo taa. D'accord, niŋ i naata Risalatu bun Abi Zayd al-Qayrawani, a la mukaddima la dulaa to, a ye moolu siirandi bidaa la, bidaa, kalimatu bidaa bi jee. A ye moolu suusundi pour suuloo. Kalimatu sunna a bi jee. I be a fo la ko wahabiya le mu, i be a fo la ko diina jatiŋolu le mu, i be a fo la ko, i be a fo la ko, i be a fo la ko. Laa, baadiŋ misilimoolu. Niŋ i ye ɲiŋ sunkutundiŋo karoo bii, a ka Alkuraanoo saata, biriŋ Fatiha fo Suuratu Naas. Ɲiŋ madarasoo ye a saata. Kuluŋ mustahil. Musoo. Lonnaa limmaa tanka jaŋ musoo. Ali kiliŋ fo n ye. Majlisi Sidi Malick diŋ musoo ye Alkuraanoo tanka jaŋ. Ali kiliŋ fo n ye. Majlisi Sidi Malick diŋ keo ye Alkuraanoo tanka jaŋ. Ali kiliŋ fo n ye. Wo siyaata baake le. A siyaata le, a siyaata baake. Kiliŋ fo n ye. Ite maŋ a loŋ. Fo i la londoo le maŋ fata jee. Kiliŋ fo, kiliŋ. Aniŋ ko ite la Jaara Baroo Kunda. Jaara Baroo Kunda. I la halifoo. A ko de ko, i pareeta sii saŋ wo saŋ, i ye bula moo kono ka taa Jaara Baroo Kunda. A ko de ko, halifoo ko, Karaani, Karaani Bahula, wo saba wo jii karoo. A ko ne ko, wo duŋ koto. Wo saboo duŋ taata pour ka taa Alkuraanoo tanka. Pour ka taa Alkuraanoo tanka. A ko moo fuloo, moo kiliŋ moo saba. Wo moo kiliŋ moo saba ko, bari bii, n na dimusoo bee ka Alkuraanoo saata ko bata ko naa. Ka bo fijiroo la, ka taa subaa la. Ali be a moyi kaŋ, Abudu Ɲonkoloŋ Faati be meŋ fo kaŋ. A ye kumoo dati meŋ na, baayi naata Soŋka kumoo le, niŋ i maŋ taa moyi. A ko, Lakidari meŋ alifaalu ka a karaŋ, i ka ɲoo karandi a la, majisi mooroolu, i ye a loŋ i ka karaŋo dati Lakidari la, ka dindiŋolu landi a la, ka i karandi a la, ka i kuluu a la, fo ka taa bula Lawal aniŋ Kitaabu Toomaa la. Abulayi Faati be dooyaaroo la, i ye a loŋ ŋa a fo ali ye 11, 11, November 11, 11, 11 kutuboo to, ko Abulayi Faati ka kuu faŋ ne, a niŋ a maŋ karaŋ, a maŋ kuu bo ɲoo to. Abulayi Faati maŋ tinki niŋ tankaŋ bo ɲoo to de. Aniŋ Abulayi Faati haasidiyaa koleŋ baa le be a la majisi mooroolu kaŋ, aniŋ fawarabaa, a la ɲiŋ sisibaa meŋ i ka a je teŋ, a be faariŋ waaroo niŋ haasidiyaa le la, Abulayi Faati. A la ɲiŋ ɲaa kulubaa meŋ i ka a je, a ɲaa kuloo warata, bari sondomo ɲaa wo te a la, a be ke jee. Bari haasidiyaa ka moo ɲaa finkindi le. Abulayi Faati, a ko madarasoolu, a be wolu le la ɲiŋ ɲaa fuloo, i ye a loŋ, Abulayi Faati, ali diyaamu Abulayi Faati ye, i silaŋ Kansulu Esa Daabo. Baayi histoire ye téléphone. Ali diyaamu Abulayi Faati ye, mennu be faŋ dambeyandiŋ ko mu sunniyo niŋ wahabiyo niŋ salafoo ti. A niŋ a diŋolu niŋ ali la musoolu ye diyaamu Abulayi. I ye a je Abulayi Faati, kawandi betoo meŋ ti At-Targhibu wa Tarhibu. Wo kalimoo faŋ be ka wo moyi le. I ye a loŋ ite maŋ karaŋ noo de, Abulayi Faati. Wo le moolu suusundi kuu betoo kaŋ, i ye i fatandi kuu jawoo la. Aniŋ i ye kuu bete kelaalu, moolu keeyaa ka ɲoo la le, kuu bete maŋ a faŋ ke, kuu jawu maŋ a ke, a faŋ ke. Faqsusul qasasa la'allahum yatafakkaruna. Kuu bete maŋ a faŋ ke. I ye a je kuu bete kelaa, kuu betoo mu dibeŋo le ti, i be ka a saariŋ noo. A ko, yiri dibeŋo. I ko i be dibeŋo saariŋ, i ye keɲoo taa, i ye a saari a kaŋ, a ka sele keɲoo kaŋ. Haa, kuu bete kelaa, a la kuu betoo be ka naa kari noo. Kuu bete kelaalu, i ye a je i be kuu betoo, i be moolu suusundi la a kaŋ ne, Abulayi. Aniŋ mennu ye tambita ye kuu bete ke, kuu bete kelaa foloolu. Bari kana doolu ɲaa ɲini, i ka doolu ɲaa wali. I maŋ kawandoo noo. I maŋ a je a lafita madarasoolu le ɲaa ɲiniŋ na, a lafita majilisoolu le ɲaa wali la, a fele a ye tuloo niŋ karasiinoo soo ɲoo kaŋ, tuloo la tuliyaa tiɲaata a maŋ domo noo, karasiinoo la karasiinoo tiɲaata a maŋ diboo bo noo. I maŋ a je a la kumoo maŋ nooroo soto noo, a maŋ diyaa fanaa soto. Lazzatu. A maŋ tuuma soto, a domoroo maŋ diyaa soto. Abulayi Faati ko, a be mooroolu le jala i kaŋ, i ye a je Lagdari ye i tentu le, i ɲaŋ ne tentu le, Majisi mooroolu. I ɲaŋ ne ɲiŋ ne koyindi la bii salafu diinoolu ma, aniŋ sunniyolu niŋ wahabiyolu, minnu ka a fo ko, itolu le niŋ kiilaa la sunnoo, ite faŋo i daa ka a fo, ite Abulayi Faati. I ɲaŋ ne a fo le ne ko, aniŋ i ko ŋa kiilaa la sunnoo tara jaŋ ne, jaakankoolu niŋ sirifoolu niŋ mooroolu la laa bee la karoo la, antu i la Lagdari meŋ i ka a karaŋ, wo ye meŋ fo. I ye a loŋ i maŋ kuloo naati, m bari ŋa a fo. A ko, la yahillu li mukallafin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fi, wa yas'alul ulama, wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Lagdari ko moo kana kuu ke i maŋ karaŋ. A ko niŋ i maŋ karaŋ, i si karannaalu ɲininkaa. Lagdari ko m maŋ a fo karannaalu bee de. M be karannaa kendoolu meŋ ka bula kiilaa la sunnoo nooma. Woto niŋ Afirika jaŋ i ka dindiŋo bee karandi Lagdari la, woto ma yajibu alal mukallafi, aniŋ ma yahrumu alal mukallafi, wo kuluruɲaa be do Lagdari mukaddima a la sankantumoo wo koyindi Afirika bee ma le. Woto ɲiŋ jaŋ moolu kuluta kiilaa la sunnoo le kaŋ de. Andu wo tumoo, bii ite maŋ wuluu, Abulayi Faati, ite meŋ ko naa sunna londoo, i niŋ diinoolu. Wo tumoo ye a tara kuu fula faŋo te bankoo kaŋ jaŋ, doolu be sunnoo, doolu be bidaa. A te keeriŋ ne, bidaa te jee, wo naa too te Lagdari faŋo bala. A too maŋ safee jee de, Abulayi. Bidaa, kalimatu bidaa te jee de. A ko, alladhina, ahlu sunna wal jamaa, salafu saliholu la taarifoo mu ne, Lagdari ko, alladhina, ahlu sunnolu le moolu ti, yadulluna, i ka moolu coodi, ala ta'ati la, Ala batoo, i ka Ala batu siloo le yitandi moolu la, wo Ala batu siloo yitandilaalu, wolu leŋ ahlu sunna wal jamaa niŋ salafu salih, bula wolu nooma, wa yuhadhiruna, i ka moolu silandi, i ka i dandalaa baake, min ittiba'i shaytan, i kana bula seyitaane nooma, i kana bula duniyaa nooma, i kana i faŋ tiɲaa. Woto, alifaalu la sunnoo mu wo le ti. I ye a loŋ ate le sunna moo mina meŋ ti, i ye dendikoo kuntu aniŋ kurutu aniŋ i bora i ye tara warariŋ teŋ. I maŋ ye ite katula fo le sunna, sunna, i ka wo le fo. I ye jumaa le kandandi ite. Woto alifaalu be looriŋ meŋ kaŋ mu sunnoo ti, i ka i jalayi wo la. Allahu akbar. I ɲaŋ ne jayi la daameŋ to, yari niŋ i ye n tinkiŋ jee ko n tankaŋ, niŋ i ye n tankaŋ jee ko n tinkiŋ. Kaani kesoo niŋ jaati kesoo mulunta le. Niŋ i maŋ turoolu bo ɲoo to, i ka jaatoo fii, i ka kaanoo fii, ite ko jaatoo. I maŋ a je ite ka i jalayi i jayi kuwo la. Abulayi Faati. Aniŋ fulanjaŋ Abulayi Faati. Abulayi te. La ta'jaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa aynul haziqil fahimi. Naam. Abulayi le hasidiyaata. Abulayi Faati le warata. I ye a je Abulayi Faati, n ka a fo n na fonoonoo luŋ wo luŋ, kaabaŋ fanna mu kuulombaliyaa le ti, jutumoolu la mu kuluubaliyaa le ti. Kana kaabee fanna usaasoolu la, i ka jutu mooroolu la. N ka wo fo luŋ wo luŋ n na forumoo. N ko, kaabaŋ fanna kuluubaliyaa, jutumoolu la kuulombaliyaa. I sabari Abulayi Faati. Saa a ko majisi mooroolu a ko, Abulayi Faati. N ka ɲiŋ fo luŋ wo luŋ n na forumoo, n ko, iza kunta kazuban fakun zakuran. Niŋ i be ke la wulubaa ti, hakiloo diyaa de, hakiloo tambiri janniŋ i ka wuliyaa fo foloo de. Niŋ wo nte i la kumoo faŋo le be a fo la i ye i wulu. Janniŋ i soosoolaa be a fo la i ka meŋ fo tooɲaa ti. Abulayi Faati. Abulayi Faati ko, a jiibee a kilita kumoo kaŋ ɲaameŋ. A la ɲiŋ be fijariŋ baake majilisi mooroolu kaŋ baake. Ala, i ye diyaamoo dii a la, m maŋ a loŋ fo record ɲaa le. I maŋ sali, hani ka Ala tentu foloo, i la diyaamoo foloo to. Ka sali kiilaa ma. I maŋ a je moo ke, i maŋ Shaatibi ko, ما ليس مبدوءا به أجزم الأولى. Niŋ i maŋ a foloo wo la, i la kumoo barakoo ka bo le. Ite ye kumoo foloo sappiŋ kaŋ baa le la. Mooroolu ye muŋ ne ke i la, Ablaye Fati? I maŋ a kumoo fo, a ko, a ye bulu fuloo taa, a ye bulu doo to, a ye bulu ko, a ko, ɲiŋ Majisi mooroolu. A ko moo kiliŋ maŋ soto, meŋ dimmusoo ye Kuraanoo tanka, a ko a maŋ soto. I ye a je niŋ a danta wo la, tombita a soosoo la baake. Biriŋ Ala be a malondi la, a ye bulu doo fanaŋ wulindi, a ko, a maŋ soto Majisi mooroolu, meŋ diŋ kewo ye Kuraanoo tanka, a maŋ soto. A ko ɲiŋ madarasoolu le ka moolu tankandi Kuraanoo la, fo sunkuruŋ si Kuraanoo dati biriŋ Faatiha fo Naasi. I ye a loŋ moolu ka a fo biriŋ Bakara fo Naasi. Bari itolu ka a fo le biriŋ Faatiha fo Naasi. Puru alifaalu la kuma koto i kana senka. A ko wo maŋ soto, meŋ dimmusoo ye Kuraanoo karaŋ biriŋ Faatiha fo Naasi, aniŋ meŋ diŋ kewo ye Kuraanoo tanka biriŋ Faatiha fo Naasi, a ko a maŋ soto. Ablaye Fati. I ye a je jaŋ to, i ye a loŋ i maŋ kala muta. Sako meŋ ka a muta, i ye kala muta ate ti. Ite maŋ kala muta de, Ablaye Fati de. Usaasi dindiŋo, salafu dindiŋo, wahabiya dindiŋo meŋ ka a muta ko, Ablaye wo kala muta de, i ye a loŋ saayiŋ, wo ɲaamaato le ti. Ablaye Fati, muŋ na i be ka biriŋ Bakara fo wa Naasi? I maŋ a loŋ ko Kuraanoo mu feŋ fula le be jee, مضاف مضاف إليه le be jee. وآتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Sabul masani mu fansuŋ kitaaboo le ti, Kuraana kaamiloo mu fansuŋ kitaaboo. I ye a munta feŋ fula be nakiri ɲoo la. Ko Fatiha be a faŋ, i maŋ a je ko, i ko Fatiha ɲoŋ ma, ate le kuliyaata Tawraata la niŋ Injiila niŋ Zabuura niŋ kitaabu tambilaa ti. I maŋ a je a fansuŋ pasuloo le mu. Wo ne i ka Kuraanoo dati biriŋ Bakara fo Naasi, alifaalu ka a fo le kay, ka a fo biriŋ Bakara fo Naasi. Bari Kuraana kaamiloo bota Bakara fo Naasi le. Fatiha mu a fansuŋ doo le ti. Muŋ na ite maŋ wo bo ɲoo to? I maŋ soŋ i daa see la kuma kotoo kaŋ. Ablaye Fati, i soosoolaa naata i soosoo. Diŋ bete. A fallaŋ jeyite kaba. Kulooroo a bota wo le to. Wo le foloo ye kawandoo ke janniŋ i ka a dati. Wo mu diŋ kende, diŋ bete ti, mooroo le wo ti, Majisi mooroo le wo ti. I maŋ a je biriŋ i ko, Majisi moori kiliŋ dimmusoo maŋ Kuraanoo tanka. I ko, Majisi moori kiliŋ dinkewo maŋ Kuraanoo tanka. A ko i ko wo te baŋ na. Ablaye Fati. A ko i ko a foloo ite maŋ a loŋ. I ye a je, jeyite kaba. A ye a loŋ ne. A siyo be sanji 60 sila, Ablaye Fati, a duluuta Afrika jaŋ ne, a ye a loŋ ne. Bari muŋ ne ye a soto? قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا، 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 وهو عين الحاذق الفهم. Moo si wuluu jaŋ, i maŋ a loŋ ko muŋ ne ko andaŋ. Ablaye Fati, i ye a loŋ ko ɲiŋ ye kiliŋ naati i ko de, nte be miliyoŋ kiliŋ naati le foloo, m be doo laa la. Allah. Mooroo meŋ dimmusoo ye Kuraanoo tanka a niŋ a dinke. Miliyoŋ. M be wo le naati. Ite te kalama. Maaro mooloolu ye muŋ ne ke hani ke na kay la bira. Ablaye Fati, n ko i be Afrika jaŋ. Tuuba, Siriŋ Tuuba. Kadimu Rasulu ɲa, Siriŋ Tuuba. A dinkee foloo Siriŋ Mustafa Mbake. A ye Kuraanoo tanka ɲaameŋ, a dimmusoolu bee ye Kuraanoo tanka wo le ɲaama. Fo i be i la baluwo kono, i maŋ a loŋ ko Tuuba moo bee ka Kuraanoo tanka, dinkee dimmusoo ka a safee i buloo la. Fo wolu nte majalisoo la. Biriŋ wo la fo ka taa Siriŋ Saalihu la. Siriŋ Tuuba la diŋ labaŋo meŋ labanta kalifayaa la. I maŋ a loŋ ko Siriŋ Saalihu ye majalisoo loo, head kom, Senegal jaŋ. Dindiŋo meŋ ka Kuraanoo tanka jee, kee musoo. Biriŋ bakeŋo la, aniŋ Gine Bisankoo, Kasamasinkoo. Fo i be ka moolu moyi ka a fo n ka taa Tuuba Kuraana tankoo la. Wolu loo majalisoo to, wolu majalisoo le be meŋ karandi Kuraanoo la. Tuuba mu moo dammaa la kasaboo la karoo la. Wo dammaa ye miliyoŋo baŋ. I ye Kuraanoo tanka sunkutundiŋ kaŋ bandi ka a safee i buloo la. I na muŋ ne moyi, i be Afrika jaŋ. I la keebaa niŋ i la, woto, ite te misimoolu kono, من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منا، منهم. Ite daa te misime kono fo m maŋ a loŋ, meŋ ka Kuraanoo futandi jee, i maŋ wo loŋ Tuuba, wolu dammaa la karoo la moo miliyoŋ. Muritoo niŋ i ye meŋ karandi, kee musoo miliyoŋ sii, wolu nte madarasoo. Ablaye Fati, hani bii Senegal, hani bii Kayila moolu la kara, Mawdo Maliki Sy, a diŋ keebaa Siriŋ Babakar Sy, Kalifa Baba Babakar Sy, a ye Kuraanoo tanka ɲaameŋ biriŋ, wo Mawdo Maliki a dinkee dimmusoo, i bee ka Kuraanoo kara, i ka a futandi, i bee ka a tanka, i maŋ wo loŋ. Tijaaniyoo la Kuraana futandoo kee musoo, i maŋ wo loŋ. Ablaye. Fo i be na karaloo la. Ibrahim Ɲasi, wo dinkee dimusoo, i bee ka Kuraanoo tanka, i bee ka diyaamu Araabu kaŋo la aniŋ ko Suruwaa kaŋo. Ibrahim Ɲasi ye Kawulaka. I maŋ a fo, i be wo fanaŋ kalama. Niŋ i ko, haa, wo mu Suruwaa le de, m be Kayi la moo de. Yaa, niŋ i ko Majisoo, fanaŋ Majisoo le de. Yaa, a be ɲaa dunta Jaakankoolu niŋ Mandinkoolu le. Saayiŋ m be taa a fo Jaakanka keemoolu, Fuuta Tuubaa, karambaa jamaanoo, fo ka taa Kaŋ Tasilima kaŋ, Kaŋ Sankuɲoolu, ka taa bula Kaŋ Kuruboɲoolu. Biriŋ wo jamaanoo kuwaa, tankoo be Fuuta Tuubaa. I maŋ wo loŋ. Jaakanka kuwaa tanka la, i maŋ wo. Biriŋ wo jamaanoo. Kaŋ Sankuŋ, Umar Fuuti naata jee lunta yala Fuuta Tuubaa. Kaŋ Sankuŋ ka a muna Umar Fuuti. I be banku bee yaala, i be a fo Umar Fuuti karanta, ite ye kitaabu jelu le karaŋ? A ye meŋ karaŋ, a ye a noo, a ye a fahaamu, a ye a tanka. A ko kitaaboo 800. Umar Fuuti. Laxiyaar. Fula mooroo. Majisoo le wo ti. Madarasa moo karandi kitaabu 800. A ko a ye domandiŋ karaŋ. A ko a ye kitaabu 800, fo ite ye jelu le karaŋ, Kaŋ Sankuŋ? A ko a ye 12. A ye meŋ tanka, a ye meŋ noo, a ye meŋ faŋ. Kuraanoo, yaa, bii atolu maŋ karaŋo le noo. Wo naa ali ka wasu Kuraana tankoo doroŋ na. Kitaabu 12, Kaŋ Sankuŋ ye wo le karaŋ, a ye meŋ noo, a ye a fahaamu, a ye a tanka. Kitaaboo 12. Meŋ niŋ Kuraana futandoo, niŋ Kuraana fasaroo, niŋ Kuraana kulutankoo maŋ kiliŋ. Seeku Umar Fuuti niŋ Kaŋ Kuruboo sinna taamoo, komi i la luntaŋo taamaŋ taamoo suwatoo banta la. Umar Fuuti la karaama, a ko Kuraanoo ka seera. Kaŋ Sankuŋ ko a ye ko sootu Yaasin ne ka seera. I niŋ fula kantaralaa benta, a be Yaasin karaŋ. Jaakankoolu ka Kuraana tanka, i maŋ wo loŋ. Abulayi Faati. Niŋ a maŋ dukura, a buka dakati. M batu ŋa a dakati i ye. Abulayi Faati, ɲiŋ Jaakanka keemoo Kaŋ Kutuboo welibaa, aniŋ Lallume baa, a ye banku taamoo ke ɲiŋ Pakaaw jaŋ. I la taalibe keebaa doo, Fode Mamudu Siise, Pakaaw Mankonoŋ baa, a jiita wo le Pakaaw jaŋ. A ko a lafita a la ɲiŋ taamoo kono, a be Kuraanoo tanka. Kaŋ Kutuboo. Biriŋ a ko a be Kuraanoo tanka, bisimilahi. Saayiŋ wo Kuraana tankoo, a ko bari, jaŋ be sila baloo la, kontondilaalu be naa siyaa le, lafita ŋa fere. I ye a samba janniŋ sunaa karanta be a teema, kera kundaa, i ye a samba jee, biriŋ i ye a samba Kaŋ Kutuboo. Aniŋ moo 600 be siloo kaŋ, joŋ niŋ taaliboolu naŋ jamaa. A ye wo saatee bee ye a muta. A ye koretiyo meŋ taa, i ye a ko i taa mu n na nonoo bee ti, janniŋ i be bo la jaŋ. Faratiyo bee maa noo, i ko a ye ko i niŋ i la taaliboolu. A duwaata i maani soto la, hani bii, wo niŋ bii teema wolu buka fo maa noo la. Pakaaw jaŋ. A ye Kuraanoo tanka Pakaaw jaŋ Kaŋ Kutuboo. I ko Majisi diŋ buka Kuraanoo tanka. A ke ndaamu sunde, i ka sari teŋ. I maŋ a je Abulayi Faati, i ye a je i ka kufaŋ baa ke, keebaa kufaŋo buka wata i kamma le de, kufaŋ luŋo de. Abulayi Faati kalimatu laa. He, ɲiŋ ne sutiyaata, a feeyaata neŋo kaŋ. Laa. Laa mu kuma sutuŋ baa le ti de. Bari Abulayi Faati ye naa wo laa, a ye naa wo laa le fija fija laa la, ke laa, a la laa faŋo fooɲaa jiibee baŋ, hadaa ɲiri laa. Ka a fo ko laa, sutiyaa meŋ be laa kalimoo la, feeyaa meŋ be laa kalimoo la, moo hadaa ɲoo kaŋ, moo hadaa ɲoo kaŋ, i ka laa kalimoo saba fo i be naa bo i la laa kalimoo fee. Muŋ na i maŋ mantu jee? Hadaa ɲiroo, laa fanaŋ futata wo fooɲaa to. Tajur, laa, ka laa. Aniŋ wo fota wo fooɲaa to ba. Fija kamma mooroolu la. Jaakankoolu ko, wo Kaŋ Kutuboo. A dimmaa kam, Mamadu Makile. Wo dimmaa, wo fanaŋ naata sii jaŋ, wo le mu Baali Foodoo ti. Marisa Su Lallume baa. A be futa ɲiŋ bankoo la, a siyaa be sanji 13. Aniŋ karanfeŋo bee, a ye bee karaŋ Tuubaa jee, moo maŋ a karandi, a faŋo doroŋ. A bee naati Tuubaa, biriŋ a naata Afiriki, a maŋ wala muta moo bulu jaŋ. A siita Marisa Su sanji 10 la a be jee. Wo la majisoo faŋo ka diyaamu Araabu kaŋo la i ka i kaŋ nasoori. I ye moolu karandi Kuraanoo, wo le Kuraanoo noo ye a tanka. A dimmaa be jee, wo le mu Alhaji Sile Jaabi ka Suleymani ti. Alfa Baraka Maŋ Kunfaaroo meŋ be siiriŋ sila daa la jaŋ. A diŋo, ate diŋolu niŋ Baali Foodoo diŋolu meŋ taata fo moo kononto. A ye ke Kuraana tankoo la jana Senegal. Moo kononto. I ko majisi ti diŋ ke naŋ Kuraanoo tanka. I ye a meŋ Abulayi Faati ɲaama ma. I ye a loŋ, i bataa karaŋ i be moolu haasidiyaa kaŋ ne. Abulayi. I Jaakanka keemoo ba. I ka ɲiŋ Mandinka laa fanaŋ meŋ fo teŋ. I ko majisi moo te jee meŋ diŋo Kuraanoo tanka dinkeroo dimmuso. Abulayi, Abulayi fanaŋ. Yoo, majisi, a maŋ soto jee. Gambia faŋo jaatoo. A Mandinka laa niŋ i ko a maŋ soto. I ye a je Abulayi Faati, ite bota jaŋ luŋo la, biriŋ i borita i faa koto, i naata Jaara Karantaba, i ye i laa wo le to. A soomandaa, i naata taa Jana, Kanuma, mooroo ye a laa i kuyaata. I ye i laa Karantaba meŋ to, wo Karantaba. Kaburoo be jee, haafizoo dammaa le ka a fo i ye, ɲiŋ kabaa daa de. Ŋa a fo n na kaseetoo to, meeta sanji 20 m be a fo la, Karantaba le fisamandiyaa. Jaara Karantaba ye kaburoo ke jee, kaburoo, kaari ko a noo 10, he, ali ŋa landa a fo a ye. Kaari ko a noo 10, moo 14 la kaburoo be Jaara Karantaba ko aniŋ haafizoo doroŋ. Wo siyaata sanji 300 le. Mandinkoo doroŋ. Jaara Karantaba, Joobu niŋ Fofana doroŋ. Ko aniŋ moo 14, i la kaburoo ko aniŋ haafizoo doroŋ. I ko moo naamanaŋ ko a noo 10 ka jee Ablaye Fati. I taata wo kaanuma meŋ to ko aniŋ saŋ, Kuyaate ye a karaŋ wo la, ite Ablaye Fati, kaŋ Diba ɲolu be kaanuma meŋ to, kaŋ Saɲaŋ ɲolu, aniŋ i taata wo kaanuma meŋ to, kaŋ Kuyaate yaa, Alhaji Ibrahima Kuyaate yaa, meŋ bota Jaara Jifine, a karammoo mu kaŋ Kalifa Jaabi dinkewo ti kaŋ Seeku, wo naata sii kaanuma karandiroo, ite Ablaye Fati mu na karantuŋ baa le mu ti. I toomaa doo be jee i ka a fo Ablaye Kamara Finkinto. Ablaye Kamara Finkinto. Wo Finkinto keebaa Jaara niŋ Kiyaŋ bee ye a loŋ, bankoo bee ye a loŋ, mooroo barindiŋo le mu. A ye a karandi, a ye Kuraanoo tanka, a ye kitaaboolu bee taa, bari Finkinto le, wo ye karaŋ bee ke a kuŋo la. Wo le ka mooroo la majlisoo karandi a ye, Ba Ablaye Kamara. Wo le ye karaŋo noo ite ti. Tombe a ka i dindimaa karandi jee, Ba Ablaye Kamara. A ka moolu karandi Kuraanoo kuloo la, a ka i karandi a fasari, a ka moolu karandi Kuraanoo bee. Niŋ moolu benta Kuraani bandiŋo to, somandaa mooroo ka Kuraani karaŋ meŋ ke jee, aniŋ saa bankoo benta gamoolu la. I ka a fo Ba Ablaye, saa ite la hijiboo be, Kuraanoo la jusoŋ luulunjaŋ. I be daŋ na wo le. A be a karaŋ na kenemaa to moolu kamma, a buka duku duku karaŋ. Baa a kaŋo fanuta baake, Ablaye Kamara. Niŋ a ye wo to baŋ, i ka a ko 11 jaŋ fele. I ye a landi a daa, a ye wo fanaŋ karaŋ moolu tuloo be a la. I ka a ko 22 jaŋ fele. Wo ka Kuraanoo bee karaŋ a kuŋo la. Kaanuma jee, Mandinkoo le, madarasa maŋ karaŋ. I ko ite na, i ko wo maŋ soto majlisi mooroo to, meŋ ye Kuraanoo tanka. Kuyaate a diŋo karandi, a barindiŋo tanka, a ye Kuraanoo bee tanka, Finkinto. Wo koolaa, ite Ablaye Fati, ite moo kalamutabali baa le ti. Moo hadaaɲilaa baa le mu ite ti. I ye a loŋ i ye a tara saayiŋ m buka moo maa, niŋ wo nte dendiŋ be ite juru la le. Dendiŋ be je, m be n doo kandi baa la de, i ye a tara ŋa n foɲo le. Dendiŋ be juru la le, Ablaye. I ko Jaara Baro kundaa meŋ fanaŋ, kara le suwaare ɲolu meŋ, i ye i la kumoo, Ablaye. I ye a je Jaara wo tumoo haafisi fula be jee Mandinkoolu to, aniŋ kabaa daa haafisoo be jee. Wo Karaali Suwaare, i ko meŋ fo teŋ, aniŋ wo Jaara Baro kundaa, Jaara la haafisi baa fula, doo mu Folla Ɲaara le, Ba Gawusu Mama. Wo fanaŋ keebaa faa ba, Folla Ɲaara. Folla Ɲaara ye Kuraanoo tanka, ite Ablaye Fati, nte Mama, Folla Ɲaara, Jaara Sankuya, Sankuya Foode, Kambura Jaka Baa la taaliboo. A ye Kuraanoo tanka luŋo meŋ na, wo ye a tara i faa, ɲonkoliŋ Fati, a maŋ wuluu. A ye a tara i baamaa, ɲukundiŋ Fati, a maŋ wuluu, sako ite Ablaye Fati. Wo tumoo madarasa maŋ naa bankoo kaŋ. Folla Ɲaara ye Kuraanoo tanka. Biriŋ a ye Kuraanoo tanka, a ko a naata Sankuya, a ko ŋa Kuraanoo tanka jee, moo ye Kuraanoo bee tanka, haa, tartiiboo la haa. I ko yoo. Kiyaŋ niŋ Jaara bee benta. Dudu, Kalifoo, Seeku Dudu Njaay, a be Birikama. N na protocole, key protocole, Maala Njaay, i Faama Njaay keebaa Kiyaŋ, Jifaaronkoo, aniŋ Baadiŋ Sunoy Kookoo, Sankuya Foode wo soto a ye Kuraanoo tanka, m bi taa a lamoyi la. I niŋ Kiyaŋ bee benta, aniŋ Jaara, jaamaŋo to Sankuya la jaamaŋ baa to, a ye tasaloo sii ka saafoo kola, ko n ka tasaloo cafuɲaŋ, Folla Ɲaara ka a ke, a loota jaamaŋo to, loo kiliŋ janniŋ subaa, a ye Kuraanoo kunna kanaŋ Sankuya bee teema, Jaara niŋ Kiyaŋ bee teema, fo a ye Kuraanoo futandi janniŋ a be subaa sali la, Folla Ɲaara. Allahu akbar. A bota daa, a Ɲaara, a baa mu Ɲaara meŋ ti, Ɲaara Diba, Karantaba Diboo, aniŋ Jaabisa Diboo, weli baa worowula doo kiliŋ Jaara, i la weli baa Jaabisa Diba, i ɲaŋ loŋ na le. Bari, meŋ ye karandi Jaara, kanuma. Saayiŋ wo, a taata Diboolu yaa, Jaabisa bariŋolu yaa. A ko, ko ŋa Kuraanoo, ko n barindiŋo Kuraanoo tanka. I niŋ a benta misiroo, a ye Kuraanoo bee futandi janniŋ subaa. Biriŋ wo keta fanoo keta, yaa Almaani sunkutu. I ko Mandinka maŋ Kuraanoo tanka, walla majalisoo maŋ Kuraanoo tanka. Wo keta i faa maŋ wuluu. Haa, Folla Ɲaara be Kuraanoo futandi wo loo meŋ na a tankiroo, ɲonkoliŋ Fati maŋ wuluu sako ite. Madarasa kuu maŋ naa bankoo kaŋ. Jaara, i ka Jaara Baro kundaa meŋ fo teŋ, Karaali Suwaare foloo ta Sankuya le, i ka a fo Karaali Suwaare, a Sankuya, a bota a taata Jaara Baro kundaa, a Baro kundaa la imaamoo, Alhaji Buwa Siise, bii wolu be baluuriŋ, i faamaa mu Kuraani haafizoo ti Baro kundaa. Wo fanaŋ ye Kuraanoo tanka, wo tuma i faa maŋ wuluu. Sako ite, wo tuma madarasa kuu te bankoo kaŋ. I ko majalisi moo maŋ Kuraanoo tanka. Wo faamaa, i ko Karaali Suwaare meŋ fo teŋ, a dimmaa, Karaali Suwaare faa mu Sumbundu Suwaare le ti meŋ siita Pakaaw Sumbundu jaŋ. A bota Nafoora Tuuba, Tiliboo. Biriŋ a bi naa Pakaaw Sumbundu, Sirifoo lafita sii la jee le, sibi kotoo, Sirifu Siidi Haydara. Sirifu Siidi, i ka a ye ko, taasi, Sirifoolu ye a bula i duwaa daa, i ka a ye taasi Pakaaw Sumbundu. I ka a ye bari tiloo bi naa jee de, niŋ a ye saaba i kana duŋ a kaŋ. Jaakanka keemoo be bo la tiliboo, a be taa pakao sumboo la. Niŋ wo le foloo dunta, i ka naa duŋ a kaŋ, kaatu tiloo le mu. Tili koro lampoo buka je. A naata, a ye a tara ko Sumbundu mooroo ye a saaba, wo le Sumbundu suwaaroo ti, Karaali suwaaroo faamaa. Biriŋ a ye a tara wo ye a saaba, a ko Jaakanka buka mee dulaa to, wo ka a fo m be see la, a ko a be sii la baadaa la, i niŋ Buuɲaaduu teema, sanji kiliŋ saba. I ko a ye ko Baadu niŋ jaŋ teema, niŋ wo nte ite la dawuloo soto la ɲaama. Wo tiloo, i ye meŋ kibaari sini suudiya ko wo mu tiloo le ti, nooroo tiloo, kandoo tiloo, wo le mu Sumbundu suwaaroo. Wo Sumbundu suwaaroo diŋo le Karaali suwaaroo ti. A foloota sanko a naata taa jana. Dindoo baa diŋolu kono, Kammadi Hawa doomaa, wo le Kansidiya suwaare. Ɲiŋ kinaŋ ka Boorama Baroo di. Kansidiya mu jimindoo ti, finkindoo le mu, Karaali suwaare dimmaa le mu, finkindoo le wo ti. Wo jamaanoo wo ɲoŋ te jee, i bee tuura, i bee lallume baa, wo Karaali suwaare la wo dimmaa, naata mu Kansidiya suwaare finkindoo ɲe, a la londoo a ka a bee faa kuŋo la. A la kawandoo bee, a la kitaaboo bee, a la Kuraanoo fasaa, a la batu Kuraanoo, a ka a bee fo Kuraanoo a kuŋo la. Karaali faŋo diŋo Kuraanoo tanka Kansidiya. A ka a la londoo bee, a bee tanka. I ko majisi tii maŋ Kuraanoo tanka. Baayi lamoyi be siyaa la. I sabari. Abulayi Faati, i sabari. Ŋa meŋ fo a maŋ siyaa moo miliyoŋ. Tuubaa dammaa ye miliyoŋ baŋ. Mandinka daa wo daa bee, i ye a je Abulayi Faati meŋ be moone la. I ye a je nuŋ to moolu karanta Ala dammaa ke, i maŋ lafi, nuŋ to alifaalu too fula i ka boru wo la hani moo ti. Kaari mu weliyoo ti, kaari mu haafizoo ti. Too kuliŋ baa le mu. Kanta fayitoo bulee la. Moolu kanta kaabee la, i kanta i yooti ɲa. Waana kaari mu mooroo ti kunuŋ Alibatula, i bee welii, i bee welii. Bari hani i la weliyaa be ɲoo kaŋ. Bari kaari mu weliyoo ti. Wo too ɲe i ka boro la. Aniŋ Kuraana haafizi too fanaŋ i ka boro a la. Haa, i ka a fo a ye Kuraanoo durusi baake le. Bii wo le mu atolu la haafizi, atolu la haafizolu faŋo na nooroo maŋ wolu taa sii. Muŋ ne Kuraana haafizi a saratolu meŋ be a la. Aniŋ moolu be kaabaa le la ɲaameŋ, wo le ye a tinna kunuŋ, baayi biriŋ karanta i be Kuraanoo dammaa le bala. Juma wo juma i ka Kuraanoo fara lookuŋ wo lookuŋ. Wolu meeta ɲaameŋ niŋ i kebaara i ka a noo le, i ka a tanka le. Soora wo soora niŋ i lafita a fo la i si a fo. Aaya wo aaya niŋ i lafita a taa kunuŋ lallumolu be teŋ. I borita too la baa bii atolu ye too ke kodi ɲinindaŋo le ti. Aniŋ ite la ɲiŋ tiitarilaŋ. Abulayi sabari. I sabari, i sabari. Woto majilisoolu, fuloolu feŋ baa bee ka Kuraanoo tanka le. Ka yelemoolu bee be teŋ ne. Aniŋ Mandinkoolu niŋ Jaakankoolu. Kuraanoo ka naa siyaata. Nduŋ ka musoo niŋ kewo karandi, Abulayi. Daaru Hudaa be jaŋ, saayiŋ saayiŋ. Baa Keebaa Jayite Kaba. A faamaa Baa Mooroo Jayite, Baa Usumani. Wo fanaŋ faŋo faa Baa Kemba, biri wo jamaanoo, Kamburaŋ Jakaba buŋolu le, wolu ka musoo niŋ kewo bee le karandi. Hani i la ɲinaŋ Kuraana futandi duwaa n taata jee, musoo makaama le kara a ye a futandi. A ye a safaa a buloo la, Abu Zedi Saruji la makaama la, sunkuruŋ diŋo, a maŋ sii futuwo la, a maŋ futuu faŋ, i ye a karandi wo majilisi fo a ye fonko makaama futandi. Wo le ka kambandiŋo karandi Kuraanoo la ɲaameŋ, i ka sunkuruŋ karandi Kuraanoo la. Ate baŋ na jaakaa la. I sabari. Walayi Faati, i sabari. Muŋ na ite faŋo ye a tanka. I faa ɲonkoloŋ Faati a ye a tanka. Saayiŋ de moolu be a tanka, ite Abulayi, ite wo maŋ a tanka. Saayiŋ, i ka kumoo sutiyandi a le, Abulayi Faati. Ite maŋ madarasoo faŋo la dookuwo niŋ taafizoo faŋo loŋ. I ye karandaa niŋ majlisoo, i maŋ i bo ɲoo to. Sanji 1400, wo tumoo karandaa niŋ majlisoo be ke, ɲiŋ 14 labaŋo, ɲiŋ madarasoo dendaa la. Madarasoo la sembee wo le moo bee ye a moyi. Wo tumoo, muŋ ne ka Kuraanoo kaŋ karandaa de, ka diinoo karaŋ majlisoo de, kitaaboo la. Meŋ maŋ kiliŋ. Biri ɲiŋ madarasoo naata, talindiŋ-ɲolu loota aniŋ madarasoo, i ye a loŋ naata n sinnoolu muta, niŋ i maŋ duniyaa fanaŋ kalamuta. A taata bo jaŋ ɲolu ye madarasoo duŋ bankoo kaŋ, aniŋ moolu ye taa Araabu duŋ, madarasoo karaŋ mu wo le ti. I ye Araabu kaŋ karaŋ, i ka fannaa le karaŋ. Wo koolaa le saayiŋ de a tahfiizu karambuŋ maa ɲiŋ saayiŋ ne wolu dunta, wolu maŋ mee. Ɲiŋ karantankoo temmaa ɲiŋ saayiŋ ne ɲiŋ sistemoo ɲiŋ dunta, wo maŋ mee. Biri wo dunta, jaahiloolu maŋ lonnaalu saabaŋ jee. Ka a fo ko jaahiloolu, comme ite Abulayi Faati be, ite faa maŋ karaŋ, karaŋo datita itelu la, aliyaa. Ko wolu lelu naata ɲiŋ Kuraana karaŋo tankandi, ntolu karannaalu ti, ntolu mennu ye karaŋo tanka faaɲolu la. Aniŋ ko, majlisi tiyo bee diŋo Kuraanoo tanka. Abulayi, i ye a moyi i buka ɲina. Nte Ba Kawusu, nte majlisi diŋo le ti. Ba Kawusu, majlisi diŋo le mu de. Fo n maŋ Kuraanoo tanka, fo ŋa a safii n kuŋo la. I naata jaamoo to Sancaba Sule Joobu. I ye kawandoo ke, i ko n maŋ ɲoo je, moo ye Kuraanoo safaa bulu. I ye a tete moolu faŋolu kalama. Tuubaa bee ka Kuraanoo safaa moo, ite ka wo je Ba Kawusu dammaa le. Abala, nte mu majilisi diŋo le ti. Muhammadu Kawusu Tarawale le, a faa mu Kawusu, majilisoo le mu a daa, a diŋo ye Kuraanoo tanka ko. I namina majilisi diŋo je meŋ ye Kuraanoo tanka. Hani ɲiŋ Umaru Faaba Jiite, a faa mu Faaba Jiite ti, wo fele Pakaawu jaŋ, a diŋo ye Kuraanoo tanka, Umaru Faaba, i namina wo fanaŋ je, Abulayi. Kalifa Faati, a ye Kuraanoo tanka, a be Alaji Jawara ye Kuraanoo tanka, i namina wo fanaŋ je. I fanaŋ. I fanaŋ, Abulayi. Ala te soŋ na i ye moo kendoolu dooyaa. Moori baa be jaŋ, moori kunfaariŋ, sanji 110. Wo le Ala ye seedeyaa jaabi Tasilima na. A ko moo kende jawuyaa, aniŋ ka i nakari tooɲaa kaŋ. Wo meŋ ka moo foondi natalaa meŋ yiroo firita. I maŋ a je Abulayi, i te dinna. I yiri firoo, i firoo jolonda le. Konko, i la waroo niŋ i la moo kendemaa ka moo kendoolu dooyaa. I maŋ a je bankoo kaŋ. I ko i be baraka la. M maŋ baraka, bika baraka, i maŋ a je i maŋ baraka noo. Moo kendoolu ko be wolu le dooyaa la. Ala ye seedeyaa jaabi ko, moo kende jawuyaa, aniŋ ka i nakari, ite mu nakari tumbaa le ti de. I lafita a fo la majilisoo le dookuwo la. I maŋ i koromaa le, i maŋ i jayi nuŋ to sako bii. Moo kende jawuyaa aniŋ ka i nakari tooɲaa kaŋ, wo meŋ ka moo foondi natalaa meŋ yiroo firita, Abulayi. Mooroo ko, a la suukuwo to, a ko kotenke ko, moo baa tiɲaaniŋ, ka soŋ jawubaalu leela aniŋ ka i too tiɲaa, wolu tu jee, sako niŋ kafoo benta. Moolu ye beŋ jaamoo de. Ite maŋ kuma soto ka jaamantiyolu jayi, i la jaamanloo la. I ye moolu suusundi jamaa saloo fisamanta la. M be sunkaroo kono, i ye wo fo moolu ye. I ye moolu suusundi diina karaŋo. Fo ite ka kidi, i ka kidi moo kendoolu le suboo kaŋ, i ko be wolu tiɲaa la. Kafoo benta daameŋ to, Abulayi Faati. I maŋ naa ke dindiŋ ti, Abulayi Faati. Ite faŋo soolayaata baake le. I sabari, Abulayi. Kana moo kendoolu tiɲaa, i maŋ a je diŋ barakamaa. Soofaa diŋo, Makari Bayi diŋo. Niŋ n ko ka a fo le ko, niŋ i maŋ laa, ŋa kaasoo ke motoo kono, ŋa i samba baroo kondaa. I si buutee fula ke i la. Wo ye jaabi jaamoo kono, moolu be ite niŋ noo feereta janniŋ foɲaata i buutee la siloo kaŋ. Niŋ i futata baroo kondaa, n ko i ma diŋ be to, Umar Faaba Jiite ye ɲiŋ ke la, a be moolu jalayi la, naata a fo a be moolu jayi la. I ka i kana n jayi. Diŋ bete banko. Suwaaroolu. I ye a loŋ karannaa bika sila. Moo barakamaa, keebaa barakamaa bika sila dindiŋ barakamaa la, sako dindiŋ barakantaŋo. Wolu baraka baata i sila ali ti de, Sumunu Suwaaroo diŋolu. Karaali Suwaare diŋolu. Kammadi Hawa Dokol niŋ a diŋolu, aniŋ a maŋ banoŋ kaŋ Seeku Suwaare ɲolu be daameŋ to. I sabari. Kana mooroolu jalayi. Moo fula be janfa la, lamoyi la be siyaariŋ. Woto Abulayi niŋ siifaalu. Meŋ be ali dahandi, ali diyaamu Abulayi. Niŋ a be a la kawandoo ke la, ali ɲiŋ kaliŋ a kana moori dooyaa ke, wo danta le de. Saa wo bota le de. Foɲoo be ke maa le, wo tambita le, wo tuma i ye wati Yaya Jammeh waatoo le. I ye a noo waatoo, denniŋ polisoolu, soojaroolu, i banta ɲiŋ jeere kundankoo muta, i ye a ɲafa, ɲafa, i naa i taa. Bari bii wo te ke la yeŋ. Niŋ i maŋ i muta faŋ, wo le be ite buutee la moolu kuŋo kono faŋ. A fele a ka a buloo faŋ ŋa taa beŋ banta. I ye a loŋ Abulayi kuŋo maŋ faa, i naa bita keloo. I sabari, suwaaroolu koni ye i too moyi la. I saasi koo doo, i si i butoŋo loŋ. Barakunda suwaaroolu ye wo fo. I ye a loŋ i ye téléphone. Niŋ i ye i too moyi la, kotenke i la kuma kalantaŋ fo kono, Barakunda suwaaro kunda. Saa be koo doo le bulu, i be i butoŋo loŋ la. Allah. Woto ali sabari, salafoolu. I ye a je, suufiyolu le be ali ɲaato, mooroolu le be ali ɲaato, aniŋ majilisoo, ali te i soto la. Kala Abulayi be meŋ ɲaato, meŋ kala Abulayi la, ite maari, duniyaa be tambi la ite kooma le. Wallahi. Kana a je karandiri siifaa be majilisoolu to bii, wo mu kaakoo le ti. A bee be majilisi karandiroo la. A bee be Araabu kaŋo fo kaŋ. Majilisoo bee Kuraanoo ka tanka jee, Araabu kaŋo ka moyi jee. Madina Suwaane, Ala ye karambaayaa. Seekunaa Suwaa ɲiŋ, wolu be dindiŋolu tankandi kaŋ fonkoo to, bunjaŋo santo kee musu. Majilisoo bee le be a kaŋ. I ka Araabu kaŋo fo ko Araabu kaŋ, niŋ Araaboo ko a be banku taamoo la jaŋ, a bi naa majilisi to, a be Araabu kaŋ senuŋo tara jaŋ, a foorimaa, a safirimaa, a suukuumaa, a kulu janjandimaa, a be Araabu kaŋo moyi la jaŋ, comme a Maka ka Araabu kaŋo fo, majilisoo be n na jaŋ. A bee mu Araabu, i ye a loŋ makaama le karaŋo, nte dimma makaama. I be ka a makaama bankoo kaŋ. A niŋ siroo a kaŋ. Baa ka nte la Sobeyaa-Kundaa jaŋ mu Araabu duu le ti. I si Araabu kaŋo fo dindiŋolu je, biriŋ makaama le mu baŋ. A doomaa Saatibi le mu baŋ. A doomaa Miilaŋ ne mu baŋ. A doomaa Fodese ne mu baŋ. Aniŋ n na dookuwolu bee, Yusufa Joobu ɲolu le mu baŋ. Muhammadu Kusi be Mandinka baŋ. Aniŋ n na taaboolu, Alaaji Dibasi ɲolu. I ka kumoo bee safee Araabu kaŋo la, i ka a bee fo i foori moolu. I ye a meŋ ite be moolu kalama. Weesi Jaabi ɲolu be moolu karandi kaŋ. Muwalaam Jaata ɲolu be Dobonkoo, be moolu karandi kaŋ. Tasilima be karaŋ na, i be Araabu kaŋo fo la ko Araaboo, ko m be ali fo doo ka a fo ɲaameŋ, i bee ka a safee Araabu kaŋo, Tasilima. I ye a meŋ ite be boriŋ moolu kalama. Majilisoo bee be a kaŋ Mandinkalaa je a kaŋ kalaa, ka yelema. A bee be a diŋolu karandi kaŋ, a bee be ko a noo tanka keeyaa, i be Araabu kaŋo fo kaŋ a senema, i be a safi kaŋ a kuloo a senema. I ye forumolu loo. I maŋ a je ɲiŋ sunkaroŋ kono, majilisi mooroo meŋ be ko fasaroo, ite ye a je le, ite ye Ablaye Fati, ite ye a je le. Ite faŋo naana i ko a noo futandi, biŋ baka fo naasimoolu ka i labaŋ, i naana a ke. Umar Jide ye a ke le baŋ? Keebu Caami, Keebu ye a ke le baŋ? Jumaa le ye a ke? Bii majilisi, nte faŋo la jaŋ, bii na ɲiŋ sunkaroŋ, ŋa moo meŋ bondi jaŋ, ka taa ko a na fasaroo, Gine Bisawo, Gambiya, Dawuda, a siyaata moo 100 ti bii. N be sunkaroŋ meŋ kono. Nte ye moo meŋ bondi soba be, ali taa moolu fasandi ko a do. Moolu be a kaŋ, ite maŋ a loŋ duniyaa bi taa kaŋ. Afeeri kumoo be jaabi le. Woto, Ala baraka. Abulayi barakoo bota. Sala buta. Yiroo firoo tiɲaata. Ndiŋ Gambiya kana te masiiboo la. I ye a loŋ ŋa wo fo, biriŋ noo ba 11 kutuboo. Ite masiiboo wulindi noo Gambiya jaŋ. Alamaa Ala ye bankoo bee kiisa Ablaye Fati niŋ Imam Seetaanoo masiiboo la. Alamaa Ala ye Majilisi alifalu kiisa i masiiboo la aniŋ i la beeyaa la. Niŋ i ye a wuli i kamma, a ye boyi i kaŋ. Alamaa Ala ye suwaaroolu kiisa i masiiboo la. A faŋ lanjeyita kabaa meŋ ye i jaabi, Alamaa a kiisa la i masiiboo la. Hani wo jaamaŋo faŋ, i ye wo masiiboo kumoo meŋ fo jaŋ, Alamaa wo jaamaŋo faŋ kiisa la i masiiboo la. Aniŋ Afrika niŋ mooroolu bee. I dooyaa moo, i niŋ dooyaa, i niŋ feeyaa, ite dinna, ite natoo soto la. Ala baraka lamoyi la bee. Ba korosi ali ɲiŋ na.